Thank you. juiir. Ka cäŋ ë mac dït ë kuur wäär, ka ben ya juiir kɔc thok, ajuɛɛr acie thok ei. Ee wun ë mol kuɔɔr, ee wun ë mol kuɔɔr, wa Akur Mayɔm. Mɔr ë wun ë many dït, mɔr anyar. Anɔŋ acie kuur wa mɔr bɛ̈n wek tɔŋ. Mɔr ë kuur wa, ayom dɛn ca ɣɔc an cie jam. Ayom mɔr ë kuur wa, ayom dɛn ca ɣɔc mɔr ajiɛm pul, bï cui tim cï tiɛɛt kë tim nɔm nhial. Araan bï wok kɔ̈k bɛ̈n, ë raan cɔl Aŋar, ku Deŋ Ajak, ke ka bäny thii. Ku bɛ̈ny kɔ̈k. Ye wun wa jɔŋ lɛ̈k yïn. Ye wun wa jɔŋ lɛ̈k yïn. Aiwa, ë tim luɔi ë lël. Ai, tim wunde, tim wunde pïïr acie tim koor nyin kën yo. Aiwa, ya na can ni yere. Abɛ̈n, wun ya jɛ nyuɔ̈th yen. Woi Aliɛn, woi Aliɛn. Woi Aliɛn, eh? Wun ya jɛ nyuɔ̈th, Maliar ke diäk, kan ke nyuɔ̈th. Keko. Maliar ke diäk. Wun ya jɛ nyuɔ̈th tar ke ne. Wun ya ke, ye ŋa dɔm kan? Aca kan nyuɔ̈th Maliar ke diäk. Muka, ba jala ka mala. E dolar. E dolar kin. E dolar, Maliar ke diäk. Maliar ke diäk. Man nya? Aca nyuɔ̈th. Ŋuan, ŋuan. E ŋuan. Ŋuan, ala. Aca nyuɔ̈th ŋuan. Ala, be wun, ala. Ye raan ë jɔ jam nhiɛɛr ënë wek. Kursi nɔm. Nhiaar arëët en ke jande. Kursi nɔm. Aca ne cuku marëët ɣɔn. Nɔm. Man en ŋa ne nyuɔ̈th aya. Aiwa. Kursi bai. Kursi, kursi. Ë Maliar tök. Ë Maliar tök. Na ca nyuɔ̈th Maliar tök. Na wala. Wala na ca nyuɔ̈th Maliar tök. Ye wun wa jɔŋ lɛ̈k yïn. Amin. Na jɔl rɔ̈ɔ̈k kï. Na la rɔ̈ɔ̈k kï. Ke man nya ca ye rɔ̈ɔ̈k ke 50. Wun nya ca ye rɔ̈ɔ̈k ke 15. Wën ŋeer, aca ye rɔ̈ɔ̈k ke 12. Wën de lɔ wën de cök, aca ye rɔ̈ɔ̈k ke 8. Man nya, man nya, alɔ ke 17. Tiɛɛr ë tɛ̈ ciëën, ye ya bul, ye ya bul. Tiŋ, tiŋ. Tiŋ rou, ŋot, ŋot ë paande, man. Tiɛɛr ë bul, aca ye rɔ̈ɔ̈k ke 5. Cï tiit en, aca ye rɔ̈ɔ̈k ke 8. Ee lɔc ŋude. Ee lɔc ŋude. Okay. Ee tiŋ cï kɔc ja thiɛl arëët. Alɔ waŋ dït, ba dɔm raan ke raan ë lɔ ke dau ye. Awaŋ dït, awaŋ dït lɔ ke dau ye. Awaŋ dït. Awaŋ dït lɔ ke dau. Ë dan, ë dan Ameri. Ë dan Ameri. Ë dan Ameri. Aye. Tiɛŋ thik ënë, nɔŋ wɔ tiŋ mony, mony dan ënë thik. Atëŋ ba bï nyuɔ̈th Patholu. Aiwa. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Akë ya luɔɔi tënë. Aiwa. Na cä nyan ë wun ye dhil. Ee köölë, ee kɔn kë bän ë bɛ̈n ruak. Aiwa, dhiɔp. Rɛ̈ɛ̈r dït cï bɛ̈n paandiɛ̈. Dhiɔp ke. Dhiɔp ke tääu këdu kabara yic. Ye kë cït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ana jam ënë, ane cɔl Mayɔm. Mayɔm, Juɔk Maika. Yar. Yar Juɔk Maika. Onyɔk ala gam kït. Onyɔk ala gam kït. Ku gɛm ke Muli. Gɛm ke Muli. Ku le ke Muli. Ku le ke Muli ya. An cï wun aje jɔr man a wun ke to. Wun aje jɔr ke to ya man. An ka wun kia. An ka wun kia man. Aka bï ke ya ŋic man nya. Aka bï ŋic man nya. Ku ŋic wun nya ke. Ku ŋic wun nya ke ya. Ayo bï ala kueer roor ke. Cï ke kueer roor. Wen ke ruɔn na nya ke cï wun nya ke yï. Ke cï wun nya ke yï. Na cä rɛɛc, ë Mayɔm ala. Aja rɛɛc kën. Ku Malek Aliɛɛr ke rɛ̈ɛ̈r alɔm. Malek Aliɛɛr ke rɛ̈ɛ̈r alɔm. Ke rɛ̈ɛ̈r alɔm ke yï. Rɛ̈ɛ̈r alɔm. Wɔ bala. Wɔ bala. Wɔ bala. Wɔ bala. Wɔ thiaŋ nyan Juɔk Maika. Wɔ thiaŋ nyan Juɔk Maika. Ku nyan cä ku. Nyan cä ku bala. Ku ku. Wɔ cï Maika Deŋ ku. Wɔ cï Maika Deŋ ku. Maika Deŋ ku. Maika Deŋ ku. Ku yɔ̈ɔ̈c dɔu. Ku yɔ̈ɔ̈c dɔu. Wɔ cï Many Maika. Many Maika. Ku yɔ̈ɔ̈c dɔu. Ku yɔ̈ɔ̈c dɔu. Wɔ cï Kuɔt Maika. Kuɔt Maika. Kuɔt Maika. Kuɔt Maika. Ku yɔ̈ɔ̈c dɔu. Ku yɔ̈ɔ̈c dɔu. Wɔ cï Kuɔt Maika. Kuɔt Maika. Ku yɔ̈ɔ̈c dɔu. Ku yɔ̈ɔ̈c dɔu. Wɔ cï Ŋaar Jɔ. Ŋaar Jɔ. Acu yɔ̈ɔ̈c dɔu. Acu yɔ̈ɔ̈c dɔu. Ë nyan. Nyan. Ë nyan wun dït. Ë nyan wun dït. Nyan wun dït. Wɔ wun wai. Wun wai. Wɔ wun pale. Wun pale ya. Ë ye piul. Ë ye piul ya. Ë wun wai. Ë wun cä kï. Ë wun cä kï. Ë wun cä kï ya tiɛɛu ke nyanden. Ë wun cä kï ya tiɛɛu ke nya. Ayuel Madun ke, Ayuel Madun ke yök ke dɔu. Ayuel Madun ke dɔu, Ayuel Madun. Wɔ. Wɔ. Wɔ, wɔ cï ben thiik wëu. Wɔ cï thiik wëu, wɔ thiik wëu. Wɔ thiik wëu. Wɔ thiik wëu, wɔ cï thiik wëu. Man Mayɔm acuk nyuɔ̈ɔ̈c dɔu. Acuk nyuɔ̈ɔ̈c dɔu. Juɔk Maika. Ë jɔl kuɔ bɛ̈ny du bɛ̈ny. Ë jɔl kuɔ bɛ̈ny du bɛ̈ny. Wɔ ke dɔu. Acuk jɔl wɔ ke dɔu. Yöku nyuɔ̈ɔ̈c wɔ ke dɔu. Yöku nyuɔ̈ɔ̈c wɔ ke dɔu ya. Cɔk jam wɔ ke dɔu. Cɔk jam wɔ ke dɔu. An wɔ ke. Kura buda yan. Kura buda yan. En na nyan. En na nyan. Jɔl. Acuk lueel kura buda yan. Kura buda yan. Yïn Kur Maika. Yïn Kur Maika. Ku yen rɔt ke dhïc ke ka ben. Ku yen rɔt ke dhïc. Ke dhïc. An ka jiɛm wɔ ke kuany jiɛm. Acie ka jam. Acie ka jam wɔ thiik ka ke. Acie ka thiik wɔ ke la. An ka nyuc wɔ ke kuany. An ka nyuc wɔ ke ke wɔ cie. An nyuc wɔ ke kuany jiɛm. Wën jam wulë. Wulë dukë. Yïn wërë thiik ëmën. Wërë thiik. Wërë thiik, wërë thiik ka thiik ëmën. Wërë thiik ka thiik. An de ke dhoŋuan ënë. De ke dhoŋuan ënë. Ba ke tääu ke nïïm ake cï wɔ rɔm cieŋ ë. Akɔn Maika. Akɔn Maika. Yen ke nyan dïït Maika. Nyan dïït Maika. Aca tääu wur dɔu. Aca tääu wur dɔu. An tiŋ Juɔk Maika. Tiŋ Juɔk. Ca yiɛn wɔ ke dɔu. Ca yiɛn wɔ ke dɔu. Aka nyuɔ̈th yen kuany. Aka nyuɔ̈th yen kuany. Aca tïŋ. Jal Maika Deŋ Kuur. Jal Maika Deŋ Kuur. Ja yen ɔ ke thiëër. Ja yen ɔ ke thiëër. Ku la rɔt dɔ̈ɔ̈r turi ŋoot. An ca yen thiëër. Ku la rɔt tɔŋ kaak. Aca yen thiëër. Ku Ala tɔŋ Madul Mac. Madul Mac. Ca yen thiëër. Ca yen thiëër. Aa, kɛɛk. Kɛɛk. Aa, tiŋ ya jɛn ë gɛn yak. Abï jam ke diäk ka bä ŋiɛɛn ka bï ŋiɛɛn alɛ. Man yïn abuna, ba lëu këda thok lɔ̈ŋ, bu lɔ jamic. Lɔ̈ŋ diu ku lɔ̈ŋ lɛ̈ŋku. Rin Kuc Kërtho Bɛ̈nydït. Amin. Luɔi cï looi baai ënë, ë luɔi thiëk cä rëëc. Ë kë nɔn le wä piɔ̈ɔ̈th yum, ku cän we loor rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lejë. Ku buk dhil arït nɔŋ Nhialic, ke bï Nhialic wä miɔɔc në ke nyïïr thii ke mɛ̈thkë. Ayuku taak nɔŋ Nhialic, ke bä nyuɔɔc rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lejë. Ë këër në cï dhiaal luöi wɔɔk. Këër në cï dhiaal luöi wɔɔk. Ë këër cän në cï dhiaal luöi wɔɔk. Ku bï wɔ Nhialic dhil, ku bï Nhialic bï yen wɔɔk. Kë yen yen wɔɔk, acï lueel yɛn aya duŋ we. Yen Nhialic. Kë yɛn thii, aye yen kɔc ye thii, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lejë. Man paan ë Juɔ̈m Aika, abï Nhialic abï miɔɔc ë nyïïn, ë nyïïn ke rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lejë. Agut raan ëbɛ̈n awu piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr, cï man de cïn kɔc piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr ënë, wal ke bɛ cï ke bɛ̈ny ënɛn, wal ke bɛ cï ke bɛ̈ny ënɛn, ago bɛ ya rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lejë. Ya yïn ku thiëëc Nhialic, ë ya ke ye thiëŋ wɔɔk, ku aye lueel acï ke thiëëc ya yen rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lejë. Acï wun Jakob acï lueel, Jakob, cök 1, go ciëën cök 17. Aye lueel ënë, aye lueel miëër cɔk ëbɛ̈n, ku miëër ajök ëbɛ̈n, ëbɛ̈n nyan ë wun ë ɣɛɛr, man cï wo cï lëu. Në ye man thiöökë, ee yïn ya lueel ënë, yöök ë piɔ̈u jɔl yït, ye ya ye piɔ̈u jɔl yït, yïn piɔ̈u acï kuöör ke nɔn ë yac. Ë kënë, ee bï cï ya yït. Na, aa bï cï ya yït. Kë nɔŋ wɔ, na cï Nhialic cï nyuɔɔc cï wɔ cam, ke bï yïn kuur bɛ̈n apiɛth. Ë lɛ wɔ Nhialic cï në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë tueŋ ba lueel, acak aköl da cuɔl, ku wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum, ë yum de piɔ̈u, entertainment nya cuk looi, mit arëët ke ka wël wël kɔ̈k buk ë le, duku dɛ, kë piɛth arëët, ku kamaan kuɔ loor, ë sura cït kënë, mit arëët, nɔŋ mïth thii ke bɔ̈ ke ɣɔn thii. Ë lɛɛc, yïn raan cï aköl lɔ̈ɔ̈m, yïn raan cï yɛn, ë lɛɛc arëët nɔŋ wek. Ɛn jam ëlë, ku kööl wäär jam an tënë, nɔŋ kɔc juëc ke bɔ̈ ke le Uganda wäär, kɔc juëc ë diäär, ake lui, mïth ka tuur, ake lui ke rɔt kɔ̈k. Acan ake cï bɛ̈n ke rɔt në bɔ̈ atuur. Na wäär ka kën ke ŋɛn, akën ke lɛ kɔc ke cï bɛ̈n. Ayuk ke loon në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Anɔŋ ë kën Manyaŋ Jɔk, nyan kuc kuɔn ë pany ë cɔl Ajak. Yen ë rɛ̈ɛ̈r të cï kën atuur. Akölɔn ë liu atuur ke bï bɛ̈n tëde, rɔt kɛ̈lɛ ku. Ku ke ba bɛ̈n ë man thiɔ̈k, ku jɔl aa nyïïr ke Maika. Wek ca ke loon në rin ke Wun ku Wä, ku diäär kɔ̈k kɔ̈k ë kuur, ku diäär kɔ̈k kɔ̈k ë lɔn acï bɛ̈n. Wek cuk ke leec, wek cuk ke loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn loor man Atɔŋ. Man Atɔŋ yï jɔ leec arëët. Tëde ka, kɔc cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku yï cuk loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku yï cuk loor piɔ̈nda bɛ̈n, wën ë nyïïr thii cï bɛ̈n kenë yï, ku wɔ muɔ̈th kɔc cï döŋ ë tïtï, rin ke Nhialic. Bï Nhialic ke lɔ̈k cɔk pial gup, ku abä ke bä la yök wɔ pial gup. Luɔi cuk looi tënë, thiëëk yic arëët, thiëëk yic arëët. Aye kɔc rɔ̈m ya, ke aa rɔ̈m piɛth. Ayï wun nhiaar, awa bɛ aa nɛn. Yen, wëi cuk looi, ku ka cuk ke looi kedhie, amit. Ku ka ke cak ke kan ŋiɛm an, ë ŋiɛm lec. Ku ke rɔt bï looi, rɔt bï looi, ya bï tïŋ anyë. Ë cïn ke kaar ku cïï bï aa yiic, bï aa yiic ke kakë. Ë duël abä wël ë cïn dït bä lɔ thïn, ku ajuɛɛr ŋic ku looi amit arëët. Abä ɣɔc thuɔn awaŋdït, arabï wëŋ yök, ke yïn ë mama. Aya, yïn ë bä ku dï, wek ca lɛc në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku cäŋ nɔm. Apiɛth Nhialic cu, marathon. Yïn cï këpiɛth, yïn cï këpiɛth acä looi. Yan, yïn cï këpiɛth looi. Acïn tiɔm mony de Europe. Ke bä kany ŋadï, bä kany ŋadï. Na wäär ke lou ya, aka cuk piŋ. Aye wɔ yï bol aya rëër, yïn anyin maacë. Kë ca lueel kë, Nhialic, an jam ënɔ, cɔk ë ɣɔn nɔm të cï na, të cï mɛɛc arëët. Yïn Bɛ̈nydït Lajik. An jam ë wɔ cï naŋ cɔk arëët, wɔ kɔ̈k ë Luala. Panden ya läŋ. An jam, jal wɔ ba tïŋ lɔ buŋ ya looi. Yïn yeku jal woi nyinde, yïn Nhialic. Ka thiëc cuk ya dhil ke në, a lɔ nɔm röör, ku ka cïn kë yeku bɛ̈i. Ku wɔ jal wöŋ ŋiɛn wɔ acï bɛ̈ɛ̈r ke ya ŋuan bï dhil. Yen ke cuk jal kuur man. Man cï a nhial bɛ̈n ken ke ka thiëc ken ka. An jam ëlä, ake kɔc tuaŋ ŋic ka kuc. Anɔŋ ye kuan tɔ̈ panden Bor ënë. An jam Nhialic, ya cɔk ke, cɔk raan nɔm kuat ye cï cɔk, bï lɔ pan jɔu de ŋuai ka. Ke ya lueel ka yïn Bɛ̈nydït Lajik. Aya lueel ya, ë? Acïn raan bï rɔt jɔt ë pei lueel, lakin acï thäär ënë. Na nɛŋ kuɛɛt tɔ̈ tuɔl cït abï jäl bï cï pan jɔ bï löŋ laar. Aiwa. Löŋ thïk. Wɔ cï naŋ cɔk arëët. Akë ya lueel ka, yïn bä bɔ̈ rɔt dï. Wën anyɔɔc kënë. An jai cï wun wën kuur. Wäär cieŋ yïn mɔn cï lɔŋ tïc. Yïn a cieŋ yïn lɔn ke piny piɛth. Bur kɔn nɔm wɔk, acie wɔ bï miöt awɔ cï bɛ̈n cï bɛ̈n ŋuan nyic. Yïn aye tïŋ ke në wäär ka nyic cï bɛ̈n. Yen ka cï wek ku aa jal bɛ̈n wek tëë cï döŋ ke rou. Aa jal bɛ̈n ake ka cï jal bɛ̈n bɛ̈n man. Aman yïn cï bɛ tɔ̈ nööm ë cök. Ku kë ya lueel kë, yïn de gɔl adï? An thiak yï de, an puk de an yïn thɛɛr. Athiek ke looi apiɛth. Man ke wɔ kuɔn kän, yïn Nhialic jɔl bï luɔ̈i dhulum, ku yïn acï mïth apiɛth. Yïn acï wac bɛ̈ɛ̈i ke dhorou. Ke Nhialic ke ke bï jal döŋ. Abï ke ka ke kerou jal döŋ. Ku ka cï döŋ kan, anɔŋ guum ŋɛ̈ɛ̈r wäär lueel ke piny. An jam ëlä, yïn Nhialic, an jam ëlä, kun ke ke yen bei. Abuk ke jal döŋ awuɔ̈c yïn ke jam. Kënë ke cɔl yïn Nhialic, kun ke ke yen ku bei. Anɔŋ guum ŋɛ̈ɛ̈r wäär lueel ke piny. Yïn ke cɔl Bɛ̈nydït Lajik. Kɔc cä ke jɔ nɔŋ aluɛɛl de Bor aye ŋa bï, wek bï guum naŋ ŋɛ̈ɛ̈r wäär lueel ke piny. Ka ya lueel Nhialic, kun ke ke yen ke cä ke ka. Ayï lele, cuk röt nɔm pandäk. Taban pandäk ë raan, jam wën kööl wäär acie jam de lec lɔ̈ŋ, jam cɔl en bye bye. So yïn ku lec pandäk ŋic. Raan bï bɛ̈n manë. Wek kɔc kuɔ, wek ca muɔ̈th wek kɔc ëbɛ̈n. Amaan kuɔ, aŋiɛc nɛn kuɔ, ku nɛn ke ke bï ke jur. Kɔc ke ruɛɛn kuɔ ëbɛ̈n, kɔc ke kanitha. Yïn koor ënë. Wek ca ke muɔ̈th. Aman, wek kɔc kanitha wedhie, lakin wek kɔc wël Nhialic lueel, wek cie kɔc kanitha, wek thiäŋ wek kɔc kanitha. Lakin a wël Nhialic ka ke tɛ̈k wek bäk ke ya lueel. Wɔ kɔc kanitha wɔ thïn. Ɣɛn ë cɔl Kur Ɣok Makɔl, ɣɛn mɔc Ater, ban kɔc ala Anyuɛt. Ɣɛn ë cɔl Kur, acɔl Kur ala, ë raan liɛu Kur, mama ke lɔ baai ke thok. Ee, ka bä lueel tueŋ, dït de Makuac wum, ee bï ku lueel duk cuɔɔr, ku le thok, ku lueel acïn raan, acïn raan ë tɔ̈ ke cïn wun tɔ̈ de yen. Ka wä bä ke löm thïn, ke ka bä ke yuɔ̈ɔ̈k wek amanaden. Wany bɛ̈n wäär, wany kuc ë jɔc Uganda, go kuc ë röt Ku bï tïŋ, ku bɛ̈n lɔ̈ŋ bï ke jur, ku bɛ̈n wän lɔ lɔ̈ŋ ë jël yen. Wek kɔ̈kkuɔ, ku yɛn cï madöl, wek cï ke jur. Kë cï wä mit jɔl arëët, mïth ku ya cïn farak, ë mïth de wur. Wek a jam thok Jiëŋ, ku ka jiël, ku ka cï nyïïr riɔ̈c. Acuk nhiaar rin, mïth cï döŋ cïn ë bei kec. Mïth Mayɔm acuk kɔn bɛ̈n ɣɔn baai rin, mïth Okur acuk bɛ̈n, mïth Kɔn acuk bɛ̈n. Wek döŋ Kɔn jɔl ku lɔ bɛ̈n ɣɔn. Wek mïthda, kë nhiaar wën jal dït, ke awa, ke pan ë Anyɔl, pan ë Anyɔl Kur, pan ë Anyɔl Kur. Ku ye cɔl Amos, pan cɔl Amos. Aa rin cï kɔn ke yen wɔ, ke yen. Wɔ cï rɛc loi röör ke wɔ thiɛn. Wɔ thiɛn. Yen ka ma loi röör ka bɔ. Bï thic jam ë ka yen. Yen yen. Yen ke baai kënë. Ku guɔm cï wɔ gum thïn yen wɔ pïïr. Wën atök ba yen an, na ka juëc guɔm keek. Abï wek lɔ̈ŋ alɛɛr. An, ee bɔ̈ ke sita. Na bɔ̈ kur ma ka ke tamana gol ke wën a col tɔ̈ polisi. Ka cïn tɛ̈wä. Cï ka de polisi thɛɛr nu tɔ̈ cï. Ëna lëk ke ba rin bɛ̈n saba la tɔ̈ bɛ̈n ye, ee kur ma ka ke tɔ̈ ke. Ke kën lɔ tök kën kur ma ka lɔi ke nɛn cï guɔ tëë. Ee tïŋ ke kën lɔ ka cï kur ma ka kɔɔr. Ku kë bɛ̈n akur bä dhɔ̈l jiɛɛm yen kur ma ka. Awär ëlë, ë bär ma ka ke mïth ke tääu, mïth kur tääu thukul yic. Në kun yen acïn yï bä bär ma ka yen, cïn kan jam ke. Ba cï ma ke ka dɛ̈t ke. Ke yɛn kën lueel, ee cam dɛn yɛn, bï lɔ na dɛn gum ka juëc ba yen. Ku run Nuɛɛr 91, në dɔrɔ ki. Nuɛɛr wäär 2013. Yïn anyiɛth, raan cïn wënde, mɛ̈ny wënde, ë bï waar kɔc aa röt bï aa dhil. Të cïn diäär dhil ke man na ya tïŋ, acï bï jäl ala ka ke Nuɛɛr ke nɔ̈k, ka cïn wënde tɔ̈. An cïn an ayɔ̈ɔ̈k të kɔ̈k aa lɛ̈i, atɔ̈ ka cï ënë, tɔ̈ kɔc awaan ku jɔ kɔ̈k awai bï jɔt. Yen a jäl kɔ̈k kur awaan. Ke la wɔ jɔ jɔl. Aca ke looi kur mai ka. Aca ke looi riɛt ke rou, abï, acuɔk bï lɛɛr aca bï looi rou. Ku paan ë panda, bï dhïth wɔ, wɔ ke dhïth ka man ke kamɛn. Ade dhïth ku tɔ̈ ënë. Diäär jɔ bɛ̈n ɣɔn ë. Ke malak tɔ̈, ku mïth ka tɔ̈, ke panda ke wɔ ku acïn raan cï wɔ rou, na cä raan bï lueel tëën, cï lueel wɔ thïn. Na lok bɛ̈n kɔc kuɔ, ba ye riɛk. Ë cä döŋ ba rɛ̈k tɔ̈ ba ye riɛk, ba cï jɔ̈ɔ̈c tɔ̈ ba, ya gɔl Gäräŋ cï kënë Makër aa tɔ̈ ba rin, ë cä döŋ ku cï mac lueel, kënë duööc. Ku jɔl aa kɔn wëi, ka ba lɔ̈k thïn. Paan kueen, ku paan kë kɔ̈k, ënë ke wat ke diäk. Ku nyïïr ke rou. Nyan tök ajɔl ayan ë thiak abuɔ̈ɔ̈t dït, ë cïn nyin, aa nyïïr ke diäk. Paan mac kuur ke tɔ̈ nyan tök thïn. Paan akon ë nyan tök atɔ̈ ruɔɔn ë cam yɛn akon thïn tɔ̈ në, paan akon mac. Ke kënë. Paan aŋic mal ë paan mac ka ku paan acol daai thïn, ku wän ma ke bɛ cïn kë. So wek kɔc kɔ̈k ya dït ma kɔc wum looi, lueel. Ai bɛ yï lɛɛr ë juöör. Ana ku yɔ̈ɔ̈k raan bɛ̈n ë yen ɛn cuk ku lɔ lë ku na wën ke ba mac ka ca wan. Aca ka ca ba mac. So wek kɔc kɔ̈k wään thëënë tënë, bɛ̈ɛ̈i ke ke bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k mac ka, wɔ cï yïr thïn, ku wɔ cï lɛɛr yïr thïn, ku rɛ̈k ke yï Juba, ka cï ka cï yïr ënë, ku ke them aka tɔ̈ ka cï rïï paande. Ka bɛ̈ɛ̈i ke kan ku bɛ̈ɛ̈i ke yen ë bɛ̈ɛ̈i. So kën läŋ, kɔc kɔ̈k lɔ̈ŋ kɔc tɔ̈ ba yen. Ku ka lɔ̈ŋ ë kuur. Ë nyɛc. Na raan ë nyɔk kuur kuur acï rɔt yï ka ŋuɛ̈n ke nou. Go lɔ̈ŋ wën ma yak wään pan awur ku lak kɔc Juba. Ŋuɛ̈n ciɛɛn ka yak yï dɔm kuur. Yak yï dɔm pan ma yak ka yak yï kuur. So apiɛth. Ɛn kuur, kën bï yen ë ka dï yïn nu dɔm wɔɔk. Paan baai ŋa, wala paan ŋa, ku jɔl a paan Acuil. Ë tik thiaak paan a wän mɔ̈r mɔ̈r kën ka ke jɔl a yɔl Khartoum. So apiɛth, ku tök wuya. Wɔ bom ruya. Anɔŋ kërɛɛc cï bɛ̈n ke loiku, nɔŋ kë piɛth cï bɛ̈n ke loiku. Wek kɔckuɔ, raan ë raan nɔm diëër ëbɛ̈n, miäk ëbɛ̈n, wä Majak go lɔ bɔ̈ ku diëër, go lɔ ka waak ruɔ. Diɛɛr acï bɛ̈n, ku na bï mac thïn, ku wä bï tɔ wä wek acï dee wä thïn. Akër diɛɛr. Wäär kɔc alɛi akë lɔ ɛn, kɔc alɛi bɛ̈ny de kɔc alɛi. Go raan bï wëi jai mac tui ke diëër. Kɔc bï riic yï wël nɔm kɔc wai. So, acïn kë piɛth, ca la ku luɔi kënë ka, ee kërac ka kɔc wai, ee ka kɔc wai, ca ta ke piɛth ku jël ayï, shukran. Yen, kurac col acï lec arëët. Yïn man ë tɔŋ. Ɛn kë lɔn looi kï ka tuur yïn ë kënë cɔl, ke wäär ben kënë kɔ̈k piny kɔc cï cɔl. Go ŋuny në guɔ luel tëde kën agɔ̈r. Ee ɣɛn luel në liu rin cä bï jam, ke luel rin buk tɔ̈. Alɛɛc ke ɣɛn ë lueel aya, can bä jam acïn këdït bï lueel, ee kɔc leec. Yïn man ë tɔŋ yïn lɛc arëët. Lɛc mïn ɣɔn thiëëk wɔ yïn, Kenya. Yïn cï bï luui yïn tiŋ kɔ̈k wai, yïn tiŋ kɔ̈k luɔla. Go luui apiɛth lon yï diäär looi. Lon yï diäär looi, aca looi. Na thiak tiŋ, ku yen cï kɔn bɛ̈n ka be tiŋ ke thiaak. Ɣɔn cï en yï thiaak, diäär ke cï kɔn bɛ̈n kɔ̈th. Go diäär kɔ̈k ba thiaak. Aka tɔ ba yen ëmën ke diäär cak thiaak ke yadë. Na wäär bäk lɔ yen, thiëc ka juëc acak looi, ka juëc arëët, ka cïn yic tieen, ku ka cïn yic jam. Acak looi yen ke lɛc yan bɛ̈n, ba bɛ̈n tɛ̈k yïn. Yïn këdiɛ̈n luɛɛl ëkë, ke yï cɔl mɛnh raan, ku ye luui ka piɛth, en ka ye dhɛc kuany yök. Ku luel an, thɛɛr bï looi kënë, cɔl naŋ raan de cï bɛ̈n. Na man yïn luui ka piɛth, ke yïn ku dhɛc yïn kuany cök, yïn kuany cök. Na nɔŋ kë ŋuëny, ke buk ya lɛ̈k yïn. Kën atɔ̈ ya. Ku yïn ca leec arëët, wäär jam lɔ bär ë tïŋ. Yïn cäm la loor arëët. Cäm loor arëët dï thiɛɛr, dï la wai. Kën aa dhuɔɔc në lɛc. Ka jɔl looi bär maika, aa dhuɔɔc thɛɛc ɛn ke yïn. Kën ajɔn kï cɔl liep, en ke baai riɔ̈ɔ̈k, ku na piɛth liep, ku baai cï riääk. Yen luɔi thiaak, ë diäär riɔ̈ɔ̈k thiaak ë kɔ̈u. Aluɛl Mayol, ë cɔl Aluɛl ŋa? Aluɛl Bol Mayol. Ë bɛ̈n kɔc cï wɛ̈ɛ̈r cï piŋ lɔ mïth. Awär ben yär akëc bɛ̈n. Ë bɛ̈n kɔc cï wɛ̈ɛ̈r cï piŋ lɔ mïth. Ku wën ŋɛɛn ë tïŋ duön thiɔ̈k ke cï rïïr rɔt ɛn. Yär akëc rïïr kënë, Aluɛl Bol Mayol ë rïïr kënë ɛn. Wën ŋɛɛn ke wedhie, tɔ̈ŋ ɛn ku tɔ̈ŋ ɛn, kɔc cï wɛ̈ɛ̈r dun jɔ lueel. Cï thiëëc ë lueel ka, ku nɔŋ raan. Në manë, në luɛɛlkë, yïn raan jɔl Kur Acol. Okay. Yïn raan jɔl Kur Acol. Ee yïdu. Ee kë wäär, aluɔɔk yen ka yen thïn cieŋ. Yïn acuk luum lɔŋ Kur Maika. Wël ku ya raan ŋö kënë. Go lueel an, Kur. Go lueel ye ŋa cïn kë kaar arëët kënë yen wei. Raan cïn kë thiɔ̈k arëët kënë. Raan thiɔ̈k arëët. Ye ŋa? Kaam Bol Mayol Kur Acol wek kɔ̈kë. Ye ŋa? Wala raan ë ku raan abëëra. Go cïn bëër. Go akën wël. Go kɔc jam. Kan acɔl en de Roma ika go. Ku bï jam ku wɔ ke jël Roma ika go. Ku kɔc go. Ama na yï de kënë jël wën. Na le bɛ̈n ku bï looi raan dït. Ku kï kan looi, ë ka ye lueel ka cï looi. Jam kɔn wäär jam kɔn rɔt kï. Aye lueel ka ke, a kɔc ke baai ka ke thiak ke, ku ka ke thiak ke kɔc. Kɔn ë raan dɛ̈ thiik lɔn tök yï Juba, ku lueel ke yï rɔt ɛn ke looi thiik. Na wään ku ber bä bɛ̈n, yak ke mai ka ke looi thiik, ku raan dɛ̈ thiik bä thum. Ɛn ka dhil looi, aman ku ye lueel ë yï cam ka bän mai ka, bï ke bɔ̈ kuur lueel ɣɔn, ku lueel ye ŋac na de bï jël ka cï cam. Cam ke. De rou yïn lɔŋ guɔ thiɛɛi ya. Alɔŋ guɔ thiɛɛi dït awai, ee kɔc ke wai mam dï manë. Kɔc yïn ke yök ke cï kɔn dhal luui. Acie ɣɔn bär wai ka kep thei, ke looi thei. Yïn ka leec yïn ayïn macä. Ku luɔi ka na ye lueel luɔi kënë. Ka juëc aa tɔ̈ ku ka cä ke bï lueel. Ka juëc aa ka ke lueel ku ka ke jɔ lɛ̈k ku kɔn dït kur ke lɛ̈k piny. An cï thok rin bï ke. Kɔc wa aye ke maŋ nɔm ku acïn këden. Acïn raan wɛ̈ɛ̈r röt miɛn piny tɔŋ en. Acïn raan maŋ nɔm ka luel abär kura col. Anɔn naŋ gɔ̈ɔ̈r thiɛɛr cïn mïcïla. Acï lueel adhïŋ. Wɔ cï dhiau wäär bɛ̈ɛ̈i, bɛ̈ɛ̈i agut 19, agut 10, 11, agut 12. Pɛ̈i ke ka ke pɛ̈i ke bï wɔ ka yïn ke thuk. Pɛ̈i wäär jɔl ke thuk gɔl pɛ̈i tök, pɛ̈i rou, pɛ̈i diäk. Aa pɛ̈i na de ke kɔ̈k aa tuur. Ke ka jël guëër yic piɔ̈ɔ̈th në ŋö? Ajël guëër yic piɔ̈ɔ̈th ku ya dɔl ɣɔn keek. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ku kɔ̈k de Maika, yï kɔ̈k kur Luala, ku ye wut Ajaŋ Luala, yï raan wut Gör kɔ̈k cï bɛ̈n. Ke ba kek jäl aa rit piɔ̈ɔ̈th kë cɔl tɔ̈l. Acän wun wur nyan ke tuur. Acä lueel wäär na bï ku thiëc Nhialic, pan Deŋ Maika ku pan kur Luala. Ku wël ye ŋa ba kaŋ lööm, ku ta kën en ŋär ajɔk. Ka luɛl kɔn Elizabeth acuul lööm man cä na nyan amäl. Acän ke an ë kän gam, aa pïïr tiŋ ë kuur, ku pïïr diäär ke jiöör. Ku cie kë cïn ë ke pɛ̈n dït ke ka cïn miöth döör. Ke ka luɛl ala atut akën kuöc thok. En raan ë gam, athiɛɛn arï pïïr, athiɛɛn arï pïïr. Acie jaman kɛ̈i maan ke an ë kän gam ë bï töŋ ke, ë bï kaŋ döŋ ke yen. Ku na cï ke töŋ ke ke cï döŋ, ë ka kët, ë ka pïïr. Man acï diɛɛr nhiaar ënë, ke kë an diɛɛr, an ë go gul pɔ̈l kööl jɔt wa jöŋ diɛɛr nuɛɛr. Kuany cï diɛɛr nhiaar ënë. Ku man an diɛɛr, ake töŋ ë nyan kɛ̈i, na ca ke ŋiɛ̈n ke cïr nyin ë, wär ayök atut akën thou. Yen ka cɔɔr diɛɛr, rin ke Wun Wä Jɔŋdït Lajik. Na bä lɔ në kakë cäŋ baai, ke yïn ë jɔ gam nɔm wäär, yïn Gordon Kuur. Ku na kɔ̈k ke cï jam tëden jiɛɛm ke thïn, akuma Junub ke guöör an jam lë, ke yïn man, yïn cä luɔk kɔ̈u. Ku yïn man, yïn cïn kɔ̈u luɔk. Ana la raan woi, ku yïn bï kɔ̈u cïn luɔkdu. A wël ke yïn rɔt lueel ë yom ë tëden lueel ke thïn. Kan ë mai ka tënë, yïn cïn luɔk kɔ̈u jiöör. Ke jɔl la jiöör wun wäär ënë. Ke dun mai ka bɛ̈t dhiëëu, mai ka ë tuɔ̈k. Ake yïn ka cï kuɔ̈u ba jäl ciëër wur mai ka. Ku na ciëër kuɔ̈u wur mai ka, ku wundu mai ka ke kënë. Ku raan ë riɛɛr ë raan. Ku raan ë riɛɛr ë raan. Ku raan ë niɔp ë cïn en kɔ̈u raan. Man ë kɔ̈u wäär cak kuur nïm ënë, ku jɔl wun yuɔr koc dhiël ke woi. Aa kɔc, na kääc cï man aa lath ɣöör ënë, ka kääc cï wut Ajaŋ Luala yic, ke ka kum en yïn cuël ë keek. Ku dun ke duëër, ku raan bï ke cɔl ë kënë duëër, ee jiöör. Ke wɛ̈ɛ̈r dual ɛn të wäär kɛn piny jäl ë ya ba lɛ̈k cïn wɛ̈ɛ̈r. Acan an, cie raan ë dac bɛ̈n, anɔŋ duɔ̈r ye kiën ë ɛn gɔ̈u. Ku na ŋac ca bɛ̈n jam adë ka lɛ ba lueel an, tɔ̈ kɛn ënɔɔn. Na ya mɛ̈r ë de jiöör, kɛn ënɔɔn du ya. Na bɛ̈i paan ater ku ye jiöör ke liu, ku cï ë nyuc, ka jäl kuc. Jäl kuc dɛ na de ke bɛ̈n ba jäl ciër ke na lɔ ke ɛn ke jäl paan de ŋai ka cïn ë raan. Kɔɔr paan atur cïn ë raan. Ajäl kuc. Ku na tɔ löŋ ke ye löŋ, ke ya lueel ke bɔ̈ rɔt kënë, akën Elizabeth atur. An, ee mɛnhden wäär ku ka kën moc thɛɛr. Wo ya ke woi man, wo mïth ka luɛɛl, ku wo mïth ka Elizabeth atur. Ke mïth ke nyan kɛ̈i wodhie. Na raan wɛ̈ɛ̈r anyin ke madöl, awɛ̈ɛ̈rdu kaŋ, na wɛ̈ɛ̈r anyin ke madöl. Mïth man ë yäk, të cï wël rɔt ëlë, abï köl ke jiëŋ yiic. Luɛɛl raan baai riɔ̈ɔ̈k acie raan cï thou. Ke raan cïïr ke baai riɔ̈ɔ̈k. Ke raan cï döŋ, ka ke lök raan wäär, Yen na pande, ka lëu bɛ tɔ tuur, ka ke gom ke. Ku lɔ ke cie gom, ke ka ca tuur cï baai wäär yɔ̈ɔ̈k, ke ke yïn, yen ë wën nyan kɛ̈i, an, ë ke mïth monyduɔɔr, ku nhiaar piɛl ë tï. Aɣɔn ɛn bï rɔt rɛɛm, ɣɔn ke bä, ɣɔn ke ɣɔn, ku ayɛn ku lual aa yen ka tɔ ke mërida, ku dek mac ka tɔ Madiŋ ënë, ku kueer ë dhiɔp. Aɣɔn ɛn bï rɔt rɛɛm, ku kueer jam ëlë, ayɛn, ku tuur deŋ ë kai, ku cï lual man wën ë bɛ̈n ke cuïn, aye yen wɔɔk, ayï ku cam ɣɔn ë kuur. Ku luel ë bɛ̈ny ë kuur, ku tuur deŋda, ke bɛ̈ny muk pial. Ku ruu dhïï, an, miɔɔc, ku jiël, an, miɔɔcdu, ɣɛn moc, wo monydu, moc ë cɔl yï. Na nɔn ë cï piɔ̈u yen, ŋa bɛ wën nyan kuc la nyin apiɛth. Ku wën wo yam ë, ku jur bï lɔ, ku la pan many mɛn, ku akaa kɔc dan agɔ̈k, ku la lëŋ rïïu. Arɛm ë bï jäl aŋeer, an, ca dɛɛm, ë lueel ke wiɛ̈r gaar ë guɔ, man aa raan paan Deŋ Maika, an, ka ber jiö nyuëth, an, ka ber ya bil nyuëth. Aa, ku wɛl wei wek kɔ̈k ë wai, ku aya lueel aya cöör cöör, wek kɔc dït wäär cï döŋ. Ku yɛn wäär akɛn nyin. Yen ka na luel kën paan Deŋ Maika, kɛn jam ɛn mɛn dɛ̈t Deŋ Maika. Ku ya jam ayen anyin nyan kɛ̈i. Acie kërɛ jɔ kuɛ̈l wëu paan Atuda. Ku na riit piɔ̈u piɔ̈ndun wäär, ya piŋ kë tɔ̈ rou. Ku jɔ ke dhiɛl ya ba ŋïn kuöc man can ŋïn kuöc ke yïn cïn cï wɔ nyaak. Ke ke diäär cie ke yen yïn. Ke ke thiaak mal luɔ̈n, mal kur wala, ku mal Deŋ kuur. Thiaak ke raan wäär ker ke ke thiaak ke. Raan cä taban, ku ke diäär ke thiaak ke. Ku nyin cïn ke. Kaŋ do thok, nɔn. Akën jɔ kën nyaai. Kën dhiɛny akën paanden. Aluel de dït arëët. Alooi paanda. Ku acïn de dït looi tɔŋ wek. Wek kɔ̈k ë waai. Në bï raan de lueel, anyiɛth manë. Ë tɔŋ bï thiaak ke nyan paanden. Kaŋ duɔ̈n wei cä bɛ̈n ba jäl kɔn man. Kaŋ duɔ̈n wei jäl luɔi man cï mïth ke dït ba jäl thɔ̈n. Yïn anyiɛth. Ba ë cɔl kën puɔl. Ë man tɔ̈u wei ënë. Wo cï tɔ̈ abac. Wo tɔ̈ akuma atɔ̈, ku akuma acam, ku kada. Yen kë ye wek wodhii, ku wek kɔcdït, ku kamaat, ku acïn kë yic kamaat. Oo, ee kënë, lëŋku. An cï kuɔc nyuɔɔth wën aköl. Ya nyuɔɔth ke wai wai ɣɔn, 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 ɣɔn. Ke ye lueel bä lok. Bä lueel ke bai. Aka bä tɛ, aka bä tääu ë lɔ̈ŋ ë miäk, ka bï ya ka la päl. Ye rin ke Bɛ̈nydït. Oo, wek. Rin ke mai ka cie ka bï pol. Ku akutnɔm acïn kë nɔm ee kuac, kuac ŋuan, kuac dhïc, ku atɔ̈ ënë. Yen, lɛc ke Nhialic, ku thiëcku Nhialic, ku loorku Nhialic, ku doorku, bï ya luɔi në lɔ ku në bɛ̈n, ku në nyuc cï wek nyuc, wek thiaak, agut cï raan tɔ̈ aɣeer, raan tɔ̈ Uganda, raan tɔ̈ në Kenya, raan tɔ̈ Juba, ee piny ëbɛ̈n. Yen Nhialic, löŋ aya kën kɔc dïïr ɣɔn, agut cï akunë. Yen yïn raan rëër läŋ, ba luny dhul alë, në ɣɛɛl agak, ɣɛɛl agak, cït të rëër wek thïn në rin ke Nhialic, në rin ke Bɛ̈nydït, ku mai ka daai, ku da jau, ma da raan ŋäc, wai wun woi. Raan tök, akut tɔ̈ nɔ, akut. Akut tɔ̈ wën. Go bok tan. Akut. Atɔ̈ thïn tan. Okay, akut. Ë raan Warap. En ke kɔɔr ke rëër adï. Wën man, raan cɔl Agasio, Agasio ke nɛ̈r ë kï. Yan tɔ̈ kɔc tɔŋ. So raan tɔŋ bɔ̈ kënë. Raan dɛ̈t. Paan Makuei, ku cïn man kï, ku yïn kɔ̈u. Ku yïn man kï. Ku yïn ke raan rëër bɔ̈ lɔ wën. Yïn. Yïn tɔ̈ ya. An nhial ku Nhialic bï yïn raan bɛ cï kï. Wa tɔ̈ wa kɔ̈kun, wa ka cï ŋɔl arɔn kɛ, kë cï lueel. Man akun ë tiiŋ diɛ̈, wa ka kë yen. So, an cï piɔ̈u miɛt, kɔ̈k, cï wïïn thɛɛr. Yï tɔ̈ na munasaba looi ke dun kuc ka le ya. Wek kɔc cï bɛ̈n wën ya, acï tɛɛr piath, këda, kë looi. Acï tɛɛr piath, kɔc kueer. Raan rɔt yök man ke cïn kë cït, aa ke këdan yic. Miɛt piɔ̈udan yic. Mïth piny de pol tënë, acï looi rɔt mat, athiɛɛk la yic. So, raan cï bɛ̈n bɛ̈n jël yic, ya. Ku thii, nyïïr, bäny ke ke Nhialic, ke cä ke dhuɔ̈k alɛc kedhie. An bï jam jam, kënë pan Maika, bï jam cï lɔ rin taban. Cï kɔc bï jam, ke yï leec, jal bɛ yök cïn ke, bï bɛ lɔ kɔc. Lakin töŋ wën lueel, ë miɛt ë piɔ̈ndiɛ̈. An ë piɔ̈u, tiŋ yöö bɛ̈n kën mïthke. Apan occasion bɛ̈n, ku cä giɛr ku looi, ke munasaba de cï ke bɛ̈n. Kɔn cï nyan ë bɛ̈n, akun. Siasi ku ɣɛn tɔ̈ kɛn raan dït. Ke cɔl, bï kɔc cieŋ ke raan tök ke muhim. Muhim arëët. Wɔ cï bul diɛ̈ raan nhial ku bul lueel, nɔ̈i raan nhial cï dac puɔ̈l, lakin ke cɔl culture kuën ka nhial ku bï mïthkuɔ. Cïman ke ka pïïr në diëër lɔ̈ɔ̈r ënë. Acï gɔ̈ɔ̈ŋ kɔ̈k cï nyiɛɛk yï kɔ̈k ke looi, ku acïn kë wɛ̈t kë cït kënë. Ba cïŋku ke wɔ ye raan tök. Cïŋku ke wɔ ye raan tök. Ku pɛ̈lku ka ye tɔ̈ ye piɔ̈u ke thiaan ke kärac. Ku na le ke liep ke lɔ̈ŋ ku jiël jam bï, ku ale ke tɔ̈ piɔ̈u ke kärac. Raan ë ke ye piɔ̈u, ë ke tɔ̈ piɔ̈u ke yï le bï lueel. An wɔɔk, ku wɔ ye kɔɔr rin diɛɛr, daai röt ë mathiɔ̈k, cïŋku ke wɔ ye raan tök. Tɔ̈ ku jɔŋrac jälku nyaai në wapiɔ̈ɔ̈th, ku jɔŋrac jälku ciëëc jɔŋdït Nhialic. Ciëëc Nhialic ë pïïr. Amen. Pɛ̈lku rin ke ŋa, ku pɛ̈lku rin ke ŋa, ku rin ke ŋa, tɔ̈ ku röt raan tök, raan Nhialic. Raan dɛ riak, ciëëc Nhialic ë pïïr. Amen. Wɔ buk röt Nhialic, ku Nhialic wɔ mat, wɔ mat piɔ̈ɔ̈th, ku ya raan tök. Amen. De diɛɛr ë ke ya. Wek ee mïth bï kuɔnkë, löŋku amit, cïtku röt, cïtku röt mïthkuɔ, cïtku röt kë kuat, tuɔ̈m tɔ̈ në ɣɔ̈ŋ yic de piɔ̈ɔ̈th, cïtku röt ku ya la ŋïn apiɛth, acïn raan de peei de le buɔk gel, ku acïn raan le wek gel, aa ke wek röt. Anɔŋ këdït cï puɔ̈l ka be lueel, ku ka bï raan de lueel nhial. Acie këdiɛ̈ kërë Junub kënë, lakin cït ku röt ku paandɛn ku dhuk thïn cï ke wa lueel cï ka bɛ̈n. Paandɛn ayï wɔ piɔ̈ɔ̈th atïïr cï wɔ cä ye tëmec. Cï ke wɛ̈t paanda. Cï ke wɛ̈t paanduɔn yïn ŋɛk, cä yï bɛ lɔ bä ɣöör acuï ɣöt ke yïn ë, ku ke lɔ ke cuï piny tɔ peei, ke yïn lɔ tɔ kï Nhialic. Lakin paanduɔn ë dïït yïn ë muhim. Ɛn acïn bä lɔ thïn ku kɔc tɛ̈ dït ke bɛ̈ny. Däŋ ë nyin aŋädäk, awëër kulde japiɛth, yï thiëëc agɛ̈i bɛ̈n, dai cieŋ ni lɔ. Yïn ŋa kën bä bɛ̈ɛ̈r awä, an kɔɔr athiɛɛi du bɛ̈ny ku tɔ̈ɔ̈k në piɔ̈n de wa. Kërtho Bɛ̈nydïïtda, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku Wä Jɔŋdït Lajik. Ee yen, we wun cï guiir ku cï raan thok kaman kuɔ, we cä kek loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. So, yen dhamanda ë lɔ cïn këdït bï ku lueel, ku tɔ̈ wɔ thïn ë yeköölë, ee ke ye cɔl lɛc. Ku të yen lɛc bɛ̈n bei thïn, ee bɛ̈n bei ke ye cɔl mätic. Ku ye cɔl mät, ku cï bɛ̈n nhial, ku ke nyiɛɛi tɛ̈ ke ke mät cɔl kɔ̈u. Kë ye cɔl kë cï guëër, yen ŋɛk jam cï diëën abï lueel ëlä, ayen kɔc bï ɣööc cï wil, Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kë ye cï bɛ̈n, aye ɣɔɔc, ku töŋ number one në ka ye ke ɣɔɔc në piny nɔm, ɣööc ke wɛ̈ɛ̈r arëëtic. Acaŋ naŋ liɛm cï jääk yïn, ka caŋ naŋ nɔm cï jääk yïn, ku cïï tak apiɛth yïn cï lɔ tueŋ. So, kë kääc ɛn ë man thiɔ̈kë, an tɔ̈ alɛɛc ë paan ë Maika Deŋ Kuur nɔm. Ku ɛn ë nhiaar ë cï kur bä jam. Tän ɛn, an cï dɔc kuk cï man ë diään thii cï ke thiaak, akuc ɛn min bï Nuɛɛr yen ke jäl yic. Ku ɣɔn cïn Nuɛɛr ca bɛ̈n, wɔ yï kur Maika, ee wɔ cɔɔl ka luala de waai, man tïŋ wën aa cä wɔ ke ye ke cɔɔl ku kutë. Kë yen wɔ bɛ̈n, kë cɔk wa thiëëc ye ke cɔɔl riääk yen ke thiëëc. Aa wäär cï riɛɛk bɛ bɛ̈n, kɔc kuɔ aa nyin jäl aka cuk ke ɣiu. Kërë mama tuur, ca deer cï man wäär ca nɛn deer. Ke kë ye cɔl cieŋ, të cïn raan jäl, ku cï raan cï nyiɛɛi tak, kë nyiɛɛi tak, yen kek cï wɔ kuɔ̈n nïïm në yekööl, ayen ka naŋ ke riöm ka Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee yen kë cam cï kuur, kë raan ë cɔl Many Duany Ajak, kë kïn bɛ̈nyden ë kuɔl lɔ ye guɔ̈p ɣɔn bï yen dhaman ë Kakuma. Yen ke ye tuŋ Kakuma, yen ke ye dɔm thok, na jam Luala. Kak Luala de waai, ka kak waai ëbɛ̈n, yen ke ye musul ke ke dï. Ɣɔn pïïr ke thiɛɛkë ë tik cɔl anyiɛth, ë raan ë cɔl Anäk Ayɛn. Anäk Ayɛn aca dïïr yen ke thiɛɛkë ɛn. Ku ɣɔn thiɛɛkë ɛn ben thii bï keer, an ke ye number one diäär thii, ë ye musul paan kɔ̈k deŋ ka nɛŋ kërë riɛl looi cän kɔc aake ye wut kɔc kun. Ɣɔn bï Pale, an ke bï a musul ke ka de tiŋ thii paan Bor. Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ë tiŋ thii, anyiɛɛi ɛn të cïn ë bï kɛɛr thïn abï thïn. Tiŋë, acïn wɔ miɔɔr, miɔɔr aniɛl lueel, acuk bï waar abï thïn. Ë ka ka kɔɔr bï ke ya lɛ̈k mïth. Cï man aniɛl lueel yen amïth aa keny keek. Anɔŋ ka thii kuɔn cuk bï lueel. Ke nyan thiin lueel an, guɔ ben bä bï keny, bä bï guɔ gäm röör. Guɔ lueel ke example. Ë kënë ke yen kek lueel, yen kɔc ke nïïm guut, ee ke ye cɔl kɛ̈ɛ̈r. Ku këde, ku cɔk piath abï Nhialic, ku kën wun yen ye tha, ka cä la wo ye dï ku cï yök. Ku këde, ku cɔk bɛ rac, ku na wun yen aŋö filani. So, paan baai ka deŋ guur, gɔl baai. Ku atɔ̈ koor, lakat buk bɛ̈n, abuk kuk ruɔɔk, ku raan nyin en, cï ke riɛɛr paan mac ka ke bï yen Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kë ya kɔɔr ba lueel thïn, ë tiŋ kut adï, tiŋ anäk ayɛn. Kë yan ë cɔɔr rin, tiŋ anäk ayɛn. Dum thok ka. Kë ya lueel adum thok ka. Ka theet a bɛ̈n bï, ka theet cï bɛ̈n bï, akɔɔr bï ya riëëu, ku ba kɔc aa riëëu. Ye ka theet bï, ku cï piny nɔm ke pïïr, ke ka yen ke kɔc nyic. Wɔ wun cï guiir, ba yï tënë, wɔ cï buk wɔ tɔ̈ keem, ku ka theet ke yen, ee mïthkuɔ la wël nïïm, akën mïthkuɔ, akën piööc ë pïïr, ke ye mïthkuɔ piööc ë pïïr ë Jiëëŋ. Aa piɔ̈ɔ̈c kɔc, ke kɔc wun aa jak lɔ la ka ya jök pïïr atɔ̈ thïn. Aa maŋ dac, ke maröör ke atɔ̈ thïn, ye raanë acïn këdït bï ya lɛ̈k keek. Ee bï ya thɔn ku luel adun ë nɔm man, ee bï mïth ke ya thɔn cï man kën mïth ke thok aa watha. So kuat ëbɛ̈n, ku yak wec cï maar ë këduön thok, ku wec cie tuöör piny. Yen wek kɔc cï bɛ̈n ënë, kë kɔc juëc abɔ̈, ee bï wël, ee bï ke bï ɣɔɔc, wël aye ɣɔɔc, anɛŋ këdun ë dak, ku yï lɔ akutnɔm yic. Yïn cït këdu, anɛŋ këdun ë ye dak. Ku jɔl a wëu cï wël, ke yïn bï wɛ̈ɛ̈r cït paan ë kɔc Deŋ Maika, aba bï yï, ku ke ye cɔl wël, ku riääk ke, ku jän nyïïn aŋadï aca riöök ku cïï teer wën ë kɔc, ke yen ke lɔ tueŋ. So ɛn, an cï jam arëët, an bï kɔ̈ɔ̈c, ku muɔ̈th nhiëëk ka, wɔ tɔ̈ në piny wɛ̈c thok cï man adï kën wɔ ye piny. Aka jam. Yɛn aca yɔ̈ɔ̈k kë luaar ku luɛɛl, ë ayo yïn ku Gäräŋ Anyiɛth wëthok. Ku ɛn thiëc yöŋ. Wan bï adiäŋ nɔn kuɔn tɔ̈ baai ënë, a wɔ kueth bï ke thiëëk kɔn jäl kɔn. Ka cie yï cïn tɔ̈ pɛ̈n wɛ̈ɛ̈r. Yen ben diäär kërë wɔ bï ke thiaak ke kɔ̈k ku der thok. Ee nyuɔɔth an, ee yïn abut. Luɛɛl ë, yïn Anyiɛth. Kën adɛ kë luɛɛl ë, ku bï duŋ. Ku yïn ë tɔ̈, ku yïn yäär. Ku wɔ ye de la watching friendship between girl and boy. Aliu. Ke bï liu pan Bor. So na wek tɔ̈ bï, ke ka cïn friend, la ke my friend, aliu. Anɔŋ bï lueel, bï cɔp bä pandu. Tën ke lë ba lɛ̈k wek. Ku ja yiël guɔ, ku ja dɔm tïŋ, ku ba du taai, yan cï meci, adɔm abï ya dɔm nɔm rɔ̈kic. Man ë yär ba jäl gam, ba tɔŋ abï dham nɔm rɔ̈kic. En ja lueel kënë. Cïn kë bï bä lɔ thïn. An lec, man ë tɔŋ. An lec yïn ku jɔ lɛɛc, ku jɔ kɔ̈k paan Maika kedhie. Ɛn raan paan Maika. Wä raan kɔ̈k ke Bor, Bor Luala. Arɛ̈ɛ̈r wän Bor, arɛ̈ɛ̈r wän Philip Bada, arɛ̈ɛ̈r wän Katijo. Ë kɔ̈k ke, ë kɔ̈k piɛth piɛth. So na nɔŋ raan cï bɛ̈n cï rɔt nyiɛɛn, ke le yen yedë, abï nyïïn ke jök gam, yïn ke tɔ̈ man yïn masul yedë, ë diäär yïn ënë. So, riɛl rɔt piny apiɛth, ku buk de duuni. Na raan dɛn cï yuɔn, ku ke nyan duɔ̈n piööl, ke gɔ̈k raan atheer. Na wën, ke kuc kuëth wei le yuïn, go wei cɔɔr raan ke tɛ̈i raan kɔ̈k. Go lueel agut akɔ̈i, buk de duuni, buk de duuni. Agut akɔ̈i wïïr raan. Go lueel, ke ca lueel ënë, abuk de duuni. So, abuk de duuni aye. Ee yen rin ke wun ku wau Jɔn Lajik. Ee yen kiɛŋ ke jɔt röt acï röt jam kedhie. Ë manden ka bä lɛc gam, lakin ke nyï thiik. Bä ke dhuɔ̈k lɛc, ku dë, yïn abuk lueel, bä ke lueel. Wek cä ke leec wek kɔc ke panda. Ɛn raan raan tënë, tënë ɛn ë kɔc yɛn, kɔc jɔ Maika. An cï piɔ̈u miɛt ë kööl yic, bä bï yök kenë kɔc ke panda. Acïn nyan ye thiik ke tɔ̈ panda yic, ku kuc kɔc keek. Kë cïn wɔ bɛ̈n ë kööl ë kööl. So, na ye ɛn ka ye yɛn, kë cuk piɔ̈u ke bä kɔc ke panda bï tïŋ. Wala yï mama, yï baba, kɔc ŋun cï kɔ̈u. Cï wɔ kë piɔ̈ɔ̈c, ku kɔc ku tiŋ ë panda. So, alɛc nɔm wek ëbɛ̈n, ku wek cä ke muɔ̈th, kë Bɛ̈nydït. I think rin abä ja wan ë köölë, nɔŋ kɔc dït la bɛ̈n nɔm ɛn, ku le wek mïth ke Kuur. So, I'm willing to ba dhɔ̈k piny, ani jɔl tɔŋ Kuur, Kuur Maika. Hallelujah. Tëtïtï, yï mama kënë kɔ̈k ka jam kënë wɔk, luel a mɛnhda, yïn mɛnh Kuur. Cä guiir wën nhiɛɛr, panda aɣeer, ee raan ë tïtï, ee kɛ yï cɔl Kuur, Kundu. But, cïn kɔ̈k thïn manë, panda thïn, acä yuk panda piɛth, ku raan nɔŋ kɔc, so acïn reason ba nɛn, rin ke Kuur ba nɛn ke rɛɛc. Na la bɛ̈n nɔm wek, wek wut Ajukdït, acï piɔ̈u miɛt yiic dït, can ë bï yuk. Ai lë pan aɣeer, wɔ rɛ̈ɛ̈r, but raan wɔ cï dɔc nyic dɛ kɔc, bɛ ya mec yiic. But acï piɔ̈u miɛt, acï piɔ̈u miɛt, acan na lëk du ciëën, ka lëk lɔ nɔm mïth ë ke ciɛth, ku luɛl kɔc kë aca ke yuk ɣɔn, ku panda cɔl ë, ku bɛ lɛc, ku wɛi cä cä ke yuk, ku uncle cä cä ke yuk, ku cieŋë acïn dɛ̈ yï kɔɔr kï ë mɛn ya. Na le bɛ̈n tëtï, tïŋ ka cï keer wën ye. Kë yen ba jal looi kan atɔ̈ cï Maika. Ke yen, yïn aric bɛ̈i, ba jal lɛc yen yïn cï kɔc panda kï. Jam, jam. Tëtï baba ë cɔl ben, tënë. Ku nɔŋ wɛ̈t ë cä thɔn uncle ɣɔn cïn baba ben. Wɔ ke jam telephone, jal luel uncle, you take care of my dad. Kënë aya yɔc cak, acï uncle looi, uncle ku wɛ̈ɛ̈r. Every single time yen baba ben tënë, ba, uncle Kuur ë nyin tiit ë baba. Aye tïŋ cï mɛn kënë de, obviously mɛn kënë de, but ë mɛn wun. But uncle ë nyin tiit, ë nyin tiit baba. Ku yen tëden ɣɔn bï wɔk tënë, ë uncle ke yen ke lor wɔ në jaar. Ë wɔ tïŋ cï mɛn de, akï rɔt waar, ku ɣɔn yen wɔ tɔ yen wɔ jam kënë uncle, ka cïn kë cï, acïn kë cïn cï uncle kɔn ke wɔ mïth ke wan ye tëde. So yïn uncle yïn cuk cuɔl leec, ku cɛn cïn yïn wɔ caar, ku lon cïn yïn wɔ loor, ku keep up the good work that you're doing. Amen. Ɣɔn raandït, ë kaar ba yen adɔm ke nyaandït wän man. Kë na cï tiŋ wän man bɛ bï duɔ̈n, kë nyaan kɛ̈i, nyaan wän man, bï jäl kɔc kënë kë tɔ̈ ë kɔ̈u. Ku tiŋ wän man kë panda muk cï tït thon. Raan akuc muk kë baai guɔ̈p, muk baai ka, yen ke wun wäär. So kë jam kënë geeric ka, wɔ kën bɛ yen jam, wɔ cï jam piny wäär. Yïn cu lec. Ayen we cuk le, yïn aja, yïn cu lec arëët acan kööl yïn ë cï bɛ̈n wën. Bï ke bï gɔl ka thɛɛr, yen wɔ ke nïm määr, ɛn ku jɛn pay cï piŋ cï raan guɔ piu yiic. Ee yen, alɛɛc yɛ bä gɔl, Gordon Kur Maika. Kë ca kaŋ lueel wäär akööl ku lueel an, ee jam Nhialic cɔl la paandït ë wä. Paandït ë wä yen ke kë kääc ɛn thïn. Yen, I don't think nɔŋ wën de ŋa tur yuöör. Bï baai en, ë wël diɛŋ muɔɔr, en ka bï baai en. Paan en yen wɔ bï nyuc man wɔ lɔ guur yum, ë paan ë Lual Buɔɔr, Lual Buɔɔr acï tïŋ. But piɔ̈n ë tiiŋ Arɔk, aya nɔm määr ke kën lec wär aköl bä rec atɛ̈u thïn. Tiiŋ Arɔk, yen ke wɔ jɔ nyuc thïn. Yen akoor, na tïŋ en ku buk kɔc wɔ ye ka koor. Lakin piɔ̈n tɔ kën yen, awɛ̈ɛ̈r en nɛɛnë, ë piɔ̈n tɔ kën yen ë bɛ̈ɛ̈r. Tiiŋ Arɔk aya lël mɛn ke muɔ̈ɔ̈th thïn, piɔ̈ndu në yïn ka nɔŋ alɛɛc yen wɔ bï nyuc të cï wei yic. Ku Nhialic yen ka bï ya kuɔɔr nhial aba guɛi aa raan määr aköl. Mɛn ke ku këdu abuk ya tääu ë Nhialic cï röör de taai. Na tom kë pïïr ke ka bec ke paan Maika ke ku tom ŋɛk yöŋ ke wëër ke kë ye raan lueel ye liep, ke wɛ̈t ke le luöi yïn ye ciëën. Ake bï tɔ ciëën ke ka kɔɔr bï ke jäl aa bɛ̈ɛ̈i cï man kën ka ke bɛ̈n ku dɔ̈ŋ ka ke wei. Ku bï mïthëkɔcken bï aa tïŋ cï man märöör ke dabor amen. Ye liu ke nyiɛɛk ke yen, ku ye miäk bɛ bɛ yök ë kɔ̈k, ku nɔŋ kë thiic ënɔŋ ɛn, ke ka nyic ye ŋa kë ye thiic. Tiiŋ Arɔk Nhialic ke yïn, wɔ nyuc ëman cï ka nyuc paan ë Lual Maika. Ba la dhuk thïn. Na ka wun adï ka jök dhil luɔɔr duɔ̈n ke wek aloor, ë luel an cï piɔ̈u miɛt kɔ̈k wä këde ka ja bï maŋ loor. An cie cï can ba ka naŋ yök, wɔ ya dɛŋ yic. An cï piɔ̈u miɛt arëët yic. Ee kë ja luɔi wek yen ka lik. Acan wat adï nɔm. Ku na ca ya, raan ë kë wën bï looi lɛc. Ka na cie yen wën ë ke them ku luel ala thïn ba nam, ba nam a piny lɔ bï döŋ abac. So na mat wa yi wa pur mai ka, bï jal a ke tïŋde. An dek ba ya cï a döŋ abac ke cïn kë tök thïn. Jaka nhiaar ë kë bï kɔn looi lɛc ke këdië kënë. But Nhialic ke yï mɛnh mai ka bï wa cɔl akɔ̈l ku wël bï muɔn nhial. Bï kë tak bï ŋɔi bɛ dam ka pii wën bï dɔm ku. Can man ë thii ke ya bï mɛnh wan Mutha bï piny bɛ luur. Ku ya bï mɛnh du bï piny luur. So ka ke ke ka ka ke. Ɔ bï ya ciööt ciööt pii tɔ pan mai ka ke. Ka bï tök naŋ ka bï bɛ riɛɛc ku wei. A wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i jiëŋ, wäär thiak ɛn ë akuma, wɛ̈t ke tëthiik ë ya lɔ ke dhiɔp, ku cï bï raan të lɔ riic riic. Kua, but Nhialic adï, en ka ye kɛ̈ɛ̈c röt, a wëi nyiɛɛi ke ye këtëë. Kua yen thiäär muɔc acï tëthiik wën ban lɔ, ee Nhialic raan cɔɔl ku aca lɔ pial ku, ku abɛ lɔ dhum nhial, kën ɛn cï bï bɛ̈n rɛɛc, ke dɛk dɛ̈ɛ̈n bï looi cäk tɔ ke tïc diäär muɔc cie ya. But acan acï bɛ̈n wäär loŋ loŋ, gɔ̈th ë rɛ̈ɛ̈c. Ka Nhialic ke wëi. But ku wën en lëu ba jäl, like, cieŋ duɔ̈n cï wek en, anhiaar arëët ë bï. Nɔŋ kë duɔ̈n looi, wën nyuc ë thok, yeŋa liu, yeŋa tök, ku luɔi. Ë ke tanda ë tï, wɔ cak aa rou ku cuk lueel nyuc ku ë thok ku në ku looi ke ka looi ku wɔ kɔk paan aa ye, wek aa thek yiic man cï raan ku baai acï thiäŋ ëbɛ̈n. Lakin të nɔŋ wɔ, maybe wek lëu ba la tɔ̈ wek dhïc wala wek lëu ba la tɔ̈ wek dhïc. Na jɔl ë rɔt lueel arëët ëtënë, but ku ë wac, acï raan piath, ke nɔŋ kë ye looi, na nɔŋ kë looi cän aca yöök. Anɔŋ kë ye looi, bï lë tɔ̈ ŋɛk ye looi, lë ŋɛk lë ye looi, yen adun ka cïn kën, adun ku të yen bɛ̈n thïn. So, na ca ke ya lël yen thɛɛr rɔt, yïn cuk päl. Anɔŋ kë yï gɔɔny, kë yï gɔɔny, kë ye cï ku tëë cï ɣɔn adun. Ku kë ya ca nyic cï ca tɔ̈ yï nɔŋ nɛ̈ɛ̈r raan de lël alä ka cie nɛ̈ɛ̈r, ë cï nɛ̈ɛ̈r dɔm luɛɛŋ ë kɔc cäär, yen ke tän tïŋ ku rac jou. Ana ca ka kɛ̈k rɔt yïn lok kɔɔr, lok yï thök. Nɔŋ kë buk lɔ yï ke lëk yï ɣɔn miɔɔr ya ku dhiɛc cï. Yen ke të dhiëëŋ lëu an jam ku. Kua na ca rɔt a than arëët ka cï lë bɛ̈n yï rɔt thïn. Ë dhiöm tum ya ku yï cïn yïn gɔm waai. Ke yen ke kë bï ɣööc ba en. Ku ke ba ya lɔ̈ŋ ya luel Nhialic cɔk acï ke dhïc cï paan tïc. Cɔk ya nɔŋ cïn ken ya cän bï ya bɛ geet. Yen ke geetdu ba en. Geetdu aliu. Ja kuc na nɔŋ ka can ke nɔm. Ke raan ë raan ë woi piny ë cuɔ. Nhialic ke woi. Amen. Amen. Tɛk de na kɛn ë ŋɛn le we wäär, ke yan moc puɔl ku thiik en ŋic yök paan Maika. Ë thïn ka can ë we nïïm tënë, acie kuur, atuur en ë lueel, or acie jiöör Maika, ë wën aa lueel Debora. Wën Debora yen ke lueel, go wën tiŋ dït. So, ë cäŋ yen ke ya gɔɔr acan na cï jiöör, cï bɛ thiik diäärku. Atuur, mama Atuur wäär muk yen agut cï buk wën, I don't think ye wuɔɔr. Ake mïth ke tiɛŋ muɔny, kek ake mïth ke. So, acï bï raan ënë lueel yam ëna nyiɛth alɛɛc ë këde diäär muɔɔc. Yïn moc ku tɔ̈, ku yïn cï thiik acï lëu, yɛn ë ya këde kuandu yïn tëku yïn ca toc ku la lɔ thiëëk. Ba na lëu en yïn moc, ba diäär röt mat thii ke rou, yïn muɔɔc ku dun ë tiɛŋ muɔɔc dun ë til, because aba cam alë miäkdu cï man wäär atur yoor. Yen ke piɛth ë tiɛŋ muɔɔc ëtï. An, ku kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ku wun ku wäär ku jɔŋ. Amen. Ɛn, shukran, raan bɛ̈n manë. Taban na cï nyïïr bɛ̈n ke nyïïr, raan ya mukul ke ka ya röt thii, so bɛ̈ny röt. Ku diäär ke diäär kuɔ. Ku nyïïr akɛc kuɔ. Jɔl a wɛ̈t ë mäthkiɛ, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ee yen yï man atɔŋ. Acïn ka juëc wek ke lueel, cï lueel aya lɛɛc. Ku alɛɛc, tɔ̈ nɔŋ yïn arëët. Go kaar ba jäl lueel thïn, nɔŋ dɛ cï döŋ wei kënë lueel tëwën. Yïn man Atɔŋ, yï Thɔn, jɔl a Deŋ Maika, apiɛth bäk ba bɛ̈i. Ku bï ba bï tïŋ guur ya. Kaŋ ke rac nyin ke kuur. Ku ka cuk ke tïŋ, ke dɛn ke thiɛɛi ba bï döm cï nyïïr. Wɛ̈ɛ̈r ka lɛ̈ ba lueel. Kaŋ ke an lueel aya. Wɛ̈t thiik, ke ka ba lɔ cɔl cï kuur, ka bï lɔ ba cɔl cï jiël. Ku nyïïr awɔ yen mal cï mal ŋic kaar. Ku ka bï lɔ kɔ̈ɔ̈c Juda nhiaar ku bï ba lɔ kuan cï wën bï ba lɔ dhïïr. Ku wɛ̈t thiik ke ka bï wek lɔ ba ca piŋ keek. Kaŋ kɔc abï jäl piny nɔm. Kënë wɛ̈ɛ̈r akɔɔr ba looi wën ë jiël. Yen ke cöökde piɛth ë ya, ba mïth, kaŋ wɛ̈ɛ̈t piŋ ëman nɔŋ kɔc bï mïth kën Africa. Alaŋ ke power, we bɛ̈ɛ̈i mïth Africa. Alɔŋ raan de riɛl ë bï a kääk piny ë Nairobi ke Kampala. Abï ke guɔ aye. Wɛ̈ɛ̈r akɔɔr ba looi waya wën ë jiël. Ɣɛn cï bï jam arëët. Nhialic ë guɔ̈pde wek kɔckuɔ, kënë cï kaar, bï Nhialic piŋ paan nhial taŋ Nhialic adaai wɔŋ. Gɔl yï Deŋ Maika, ku kɔc dït kuɔ kedhie adaai. Manë kë piɛth ë cï kaar, bï Nhialic abï yen wɔɔk. Yen ke jamdiɛ̈ kënë. Wɛ̈tdiɛ̈ na kën kaŋ cï bï jam arëët, akɔ̈l ë cuɔl. Wek wunda, wek kɔc käk Nhialic, acïn ya jaŋ lual akënë. Yɛn we muk lɔ̈ŋ. Wek Nhialic, alɔŋ de piɛth ë cït kënë looi, ka jaŋ lual abï nyuc yiëth ke kedhie. Ŋe wɛ̈tdiɛ̈ na kën ku cuk röt. Ka muɔ̈th. Riɛl piɛth ca luɔi, ee kë piɛth arëët. Acan ca nyan kën luɔt, wek kɔc tuŋ wën aa tuur, jɔl aa diäär thii, ya tuur ke thiaak. Wek cï muɔ̈th wën aca loor arëët. Ke ya tuur looi ke, paan Maika ë thiaak ke paan. Ɣɔn nɛn ë tɔ̈ atuur baai, go baai cuc wiir apiɛth paan piɛth arëët. Në ka cï kun Maika ë bï thou thïn. Ë bï thiɔ̈k paanden, kë paan cï juiir arëët. Manë, kënë aa lɛc arëët tɔŋ atuur. Atuur athiekic arëët. Ë kë ca looi atuur, wek man aköl, wek looi man köölë. Ë kɔ̈k, ë kër Maika, kɔn looi Maika, në kë ca bɛ looi man köölë. Wut cï Maika mac, ë wut mac arëët. Kɔ̈k waai, acie mac raan adiu, ai mac raan adɛŋdɛŋ. Ku Maika, ee raan adiu, ka piɛth ë ke mɛi ke wut, ee raan alöŋ paanden cïn wut aköl. Ai man mɛi Maika, man Maika ee raan piɛth arëët. Kɔ̈k waai, mac raan adɛŋdɛŋ, ka cie mac raan niɔp, wäär acïn kë niɔp, raan adɛŋ wën lɔ bï la diëëi wau. Bï lɔ bï jäl bï ya bɛ̈ny. Kɔc kɔ̈k ke wuur atɔ̈. Man ë kënë, yïn kur Maika. Awär ariɛɛr. Yïn röl, ayï ca leec arëët. Të cïn mɛnh kui, të cïn ë ruai. Ca ruai ë dhëŋ piɛth arëët. Ku wee tiŋ, yï tiŋ ë jöör. Yïn ca leec arëët. Ma cïn ke nyïïr ke bɛ bɛ̈ɛ̈i wɔ yiic. Ke ke nyïïr ke, ye cieŋ de baai bï ŋö? Na lɔ raan la paande nhial, ka bï ya lueel ke yï luɔi lëwën, ke yï kɔc kɔ lueel ke, ku kë bä ya looi ke, cï man na cïn lueel nhial thiëëc jɔl yɛn. Man ë cieŋ ka, cieŋ acï kɔc, wun aa jak luala, ee wun nɔŋ ë cieŋ. Man yïn Gɛ̈ŋ Jɔc, wɛ̈t ca thɔ̈n kɔc, abï thɛɛk ke thɔ̈n kɔc. Ba döl, wɛ̈t na ca piŋ, yïn ka mac tiëk man, wɛ̈t ka tïï lam bäär. Ka juëc kɔ̈k aa wääc kɛm ke kɔc. Man ë ka wääc kɔn lɔ bï kɔn guai ara tök lɔ ke mac. Ke we tɔ̈ rɔ yï we wël cä riääk. Okay. Acïn kë ben bɛ̈n thïn. Man ë yïn ka tiëŋ yïn ë ba lɔ ke. Ku ca leec rin ke bɛ̈ny. Amen. Ku wa jɔŋ ke jɛ. Amen. Yen lëŋ na ŋaar. Wɔ thou wan ku rɔ gurɛ yan. An aca lɛ tiɔŋ kuur wäär, ca luɛɛl, amonydu ë rɛ̈ɛ̈r kënë ɛn. An, wek kɔc bïnda, kënë amit tɔ̈ arëët ɛn, tɛ̈n kan piɔ̈u miɛt, Raan cɔl Kur Maika, ku rɔt gut ayɛn. Në kɔc cie thou kɔn nɔŋ piɔ̈ɔ̈th. Raan töŋ kɔn nɔŋ piɔ̈ɔ̈th akër. Man aluel apan Maika dït ë pan nɔŋ piɔ̈u ëbɛ̈n. Man kɔc bï a thiëk thïn, man aluel bï nïm alääu. Ë rin ë Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Man ë we wunda. Ke ka thii tɔ̈ ka abï Nhialic ke looi. Abï Nhialic ke looi. Ku anɔŋ kɔc kɔ̈k duɔ̈r jam, wundɛn akën kuɔ̈n. Cï raan töŋ bɛ̈ɛ̈r raan de peei, bï ku nɔŋ kë looi në wɔ tënë. Ke wɔ kën wɔ ye de, ke raan acuk päl këdan bï jɔt nɔŋ wɔ tënë. Man ë ba töŋ nyic wek kɔc daai wɔ ya. Ee kënë këden ë bï yen. Abï lɔ kë cï manden ë bï yen. Ku wundɛn anyiɛɛr tɔ̈ tök. We mïth thii ke cän ŋö ya piŋ nɔm kuan da jam lɔ la. Aluel na jɔl raan yïn, yïn bï riɔ̈c. Wɔ cie jɔl. An, we diäär cï ke thiaak, we diäär ka jam lɔ la. Wɔ ke jɔl. Ku na jɔl we, we lɔ thïn. Wɔ liɛɛr rëët, man ya piŋ wa luɛɛl, we kɔc jam lɔ la yɔŋ wïc cï we le wa ya. Wɔ cie thɔ̈ɔ̈r luel. Ke ka cuk thɔ̈ɔ̈r. Cï man ë kɔ̈u aye lueel raan wä jam ya. Tɔŋ kanitha cuk thɛ̈r. Wɔ cie thɔ̈ɔ̈r tɔŋ kanitha. An abï raan de bï nyic kënë. Na ye lueth, lueth acuk thɛ̈r. Ee yen kë ba lueel ke. We nyïïr ke Kuur, yak nyïïr ke Jiëëu. Yïn nyan thiëëk nhiɛɛr, acam wun du lɔ bɛ̈n. Kuan yöŋ yïn tɔ̈, bï nyan dït bï kuan lɔ biic. Wo thiak aya, wo thiak aya, yen ke këdiën luɛɛl ë kënë. Ku moc abï bɛ̈n, kënë cï kääc tënë, abɛ̈n moc abɛ̈n bɛ̈n. Abɛ̈n moc la jim, wun bï kë rëër kɛ̈ɛ̈r nhiɛɛr. Bï ba döl mac, acïn kërac na cï nya thiaak wuur juëc ku awuur ɣɔ̈k man ë gäi tök. An nyan tueŋ nhiɛɛr ku thiaak wuur juëc cï gäk. Ɣɔ̈k abuk wuɔɔc. Tɔ̈ ya, en ke taŋ anyan ciëën nhiɛɛr. Ëna thiaak ë wuur ya. Ka cuk reec. Man ë wɔ cï wuur reec, cïn man ë bï Nhialic bï dhiëth piŋ, wɔ cï wuur reec, wɔ cɔk reec. Ee guɔ̈r ke cï bɛ̈n nhiaar, ke ke nyiëth wën Maika. Amen. Ee raan cɔl Kur Maika. Kur Maika, ee raan ë thɔ̈ɔ̈th, ee nyuŋ ë tɔ̈. Acän wundɛn ë guɔ matic baai, ku raan abï baai ëlë. Ku wɔ cie gam wɔ kɔc. Anɔŋ kɔc duɔ̈r jam lë, aŋ yen ë dom guɛ̈ɛ̈r lë Kuur. Ka lueel, lɔ tïŋ ke paandu. Ku kënë paandiɛ̈, ë paan Ajaŋ lɔ la. Man, ye raan cɔl Kur Maika, atɔ̈ Nhialic piɔ̈u. Ca man cï mïth ke cie ke lïïr, ke dhuɔ̈k tök ken ke, abï riɛɛr cï yen. Amen. Ke caŋ paan Maika dït ëbɛ̈n abï riɛɛr ya, në rin Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. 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 Abï ma kueer, ma kueer. Yïn tök. Kɔn ë cuɔl. Wën ke raan jam ë cï kërë wëi wën ë kërɔk. Ke yï ciɛɛr, yen ba thɔ̈n yïn Kuur, ku yïn Jiëëu. Kë lɔn baai, Kuur Maika ë Jiëëu ë looi, yïn anyiɛth baai. Na ɣɔn abɔ̈ kon Kuur Maika, cï man ë nyïïrkun kä, go bɛ̈n ku nyuuc baai, ku rëër kën baai. Go lueel adhiëër ë bɛ̈n yïn bï jäl. Go lueel ku nɔŋ kuan dïït dɛn kɔ̈k waai, yï dhiëër nɔ̈u? Go lueel ka cï dhiëër nɔ̈u, go lueel ka cï abï nɔ̈u. Ë bï tɔ̈ baai. Aman cï wa tuur tɔ̈u, ku la deŋ duɛɛny ëmën, abï na bï ciël ë noon. Ani jam ë duɔ̈k atuur cɔl ber ë noon, cil ë nom. Gam ke ɣööc, ku tääu ke ku luɔi ke ɣöt. Ana lak bɛ̈n, ku acï bɛ la tɛ̈c roor, we bï tɛ̈c cï man man yen Kuur tɛ̈c baai, we bï tɛ̈c paanduɔ̈n. Kënë we kaar bä bï thɔ̈n yïn ë nyiɛth, luɔikë paanduɔ̈n. Ë tɔnduɔ̈n ëkën, ë kë raan tuur, akɔɔr bï luɔi yöt. Na lɔ kɔc bɛ̈n, kɔc bï tɛ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, kɔc bï la tɛ̈c Madina. Dɛ yen thɔ̈n yïn Jiëëu ya. Yïn Jiëëu. Wɔ bï lɔ̈ŋ nhial, ke diäärkë. Man, dɛ yɔ ku bär. Acie bä bɛ bɛ̈n cï bɛ̈n, na ca bɛ̈n aca tɔ̈ Uganda, ke lueel kɔckuɔ, an cï bɛ̈n, läŋkë. Wɔ bï bɛ lɔ̈ŋ ë diäärkë abï dhuɔ̈k ken yök bï yïn ë rin ke Bɛ̈nydït. Gɔ̈r kök cï bɛ̈n kök. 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 Ku na cïn ka yök, acïn kɔc rem dɛ jɔ tuɔl, aku ciɛŋ thɛɛr ciɛŋ ye. Ke wai thɛɛr ke de. Ayi jɔ dït kuur, wai, wai, wai. Ayi jɔ dït kuur, panda, wai, wai, wai. Ke ye nyaŋ aciɛŋ bɔ̈ ye. Awi nyaŋ aciɛŋ bɔ̈ ye, abï dhuk nyin riɛl, abï piny dhor nyin. Cä Nhialic pïïr. Amen. Yen yï wut, Ajaŋ Lɔla, ë wut Yär Ayök, ë wut Akondït, ë wut Kuɔl Ajak, ë Nhialic pïïr. Amen. Ke wo ye kuanda, yïn Ater, yïn Makuac, aa lɛc kënë week. Yïn aa lɛc kënë week. Gordon Kuur, ë jɔ lëu wäär wek kuanda. Wak wek ke mïthke wään mak abï wek nyic. Man yïn kuanda, wak miäk. Wek ke cïn kuanduɔn cɔɔl, kuanduɔn ë bɛ̈n. Ee Nhialic pïïr. Aa lɛc kënë yïn Gordon. Yïn raan ë jɔl Any Maika. Any Maika ë wäc yic la. Ee Nhialic pïïr. Amen. Wek yï kuur wek mïth. Ma yïn ë wäc yic la. Cï wok gäc yök ma yak nöm wec cak wäär ënë. Tɔ, ee Nhialic pïïr. Amen. Ke wek mïth ke Maika, yak mïth ka lɛ̈k nyin gääu. Wëdït wedhie. Ye bï Maika wek. Ee Nhialic pïïr. Amen. Wek dhïït. Ku na ka ciëk. Wek dhïït. Acä lɔ ciëk. Wek dhïït abï lual Bor. Lual Bor. Ë bï lɔ bɛ̈n. Bï lɔ miëc de akuma. Bï yen ke cak tïŋ. Apïr ë cä apïr lual Bor. Ai, ku lɔ bäk wën Kuɔl Manyaŋ. Jɔl Kuɔl lueel an, bï tïn abï yen a. Go Kuɔl thiëëc ye yen tënë, go cïn lëu cï dït thar. Ë lɔ ku lueel ke man Maika. Ku lueel man Mai, ë man Mai. Ei, Kuɔl ye, lo, ya ma yen yï, ku na wa tɔ̈ wɔ röör yï can, ye kën dal. Ë dal Bor, dal Bor. Ya mi yï mac, ku jël wa röör. Yen ke wɔ bï nyuööc. Ke cïn wɔ nyuööc. Cïn ke biɛɛc de röör en ke cu duɔ̈ɔ̈r ba en. Ë ba dek en. Ka la lɛc nyin gääu. Ee Nhialic pïïr. Amen. Ë ka la lɛc nyin gääu. Abï ɣɔɔc, man wai wäär, ca ɣɔɔc, ë ka cɔk ë nyuc yen, ë luɛl yen gääu. Ee Nhialic pïïr. Yïn Kuur, yïn cï cït kɔ̈k Ajaŋ Lɔla. Yïn cï cït kɔ̈k Lɔla. Yïn cï cït kɔ̈k wai yï. Ku cäŋ cak yïn, ë ke aliu kënë wɔɔk. Ke ke cï wän wun ë, ku luel wɔɔk. Wek wɔ kɔ̈k baai ɣɔn Kuur, ke baai ke cïn ke piny mac thïn. Ɣɛn yï duön, wën cï wään muk, cï raan jɔl Kuur, ku rɔt ku lɛɛr, lɛɛc kënë week. Acäk ke wɛ̈ɛ̈r wei, ke ka kuɔn ke, wën cï wään muk, ke ka wɛ̈ɛ̈r ke yiic. Ku acie kuat ëbɛ̈n, lɔ wek. Ku wɔɔk, ke thok gɔl ɛn ëdë, wän ŋic cït, akɔ̈k Ajaŋ Lɔla. Ee Nhialic pïïr. Ëtɛ̈ɛ̈n. Ku lɔ wɔ yï cït, wɔ tɔ̈. Wɔ lɔ cït wɔ tɔ̈. Ke Nhialic pïïr. Ku kööl wäär yïn kuur, Maika, ë dïïr, ë dïïr wäär Maika. Jaŋ de ke dïïr, de dhal Buɔɔr, ɣɛn dhal Agaar, de rɛ̈ɛ̈r kɔ̈u. Dïïr bï bɛ̈i bï kɔc bï muk. Ku yɔ̈k abï aa yï la piɛth cï man ë kɔc ku yöör. Ë Maika, arït arït, Maika, aye wäär yï wedhie, ku le jaŋ thïn ë raan cɔl Ŋär Ajɔ̈ɔk, ë dïïr. Kënë yen en, kënë yen en, ë yär moodï, ka cɔl nyan cï dïïr. Atur Yär. Atur Yär. Ë cɔl Atur Yuɔɔr. Ë thiak liŋ adï. Ye Nhialic pïïr. Yen, këde ë man, atɔ̈. Abï wek dhuɔ̈k ɣer. Wek dhuɔ̈k ɣer. Aca boor. Wën ë mïthku. Cak nïm wäär. Cak nïm wäär. Anë kë cak kaar ënë yek adiɛl apiɛth ënë. Acak nïm, mïthku aca piööc apiɛth. Yïn mïthku piööc apiɛth. Mïthku. Abï akën ke dhal amin. Aba la cin. Yär moc buk wäär, tɔ̈ kënë yïn. Aba këda yök. Kën cieŋ baai. Baai ë cï wɛɛr ë tïŋ, ayuku piŋ, ku ayuku ŋiɛc. Ke Nhialic pïïr. Amen. Ba ye wai ŋic. Jɔŋ Aŋär. Kɔn ë cuɔl. Jɔŋ Aŋär akɔn akën cuɔl. Kɔn ë cuɔl. Kɔn akën cuɔl. Wun man atɔŋ. Ë bï dɔm bei. Acïn raan lueel, ka piɛth ke yen bɛ̈n ënë. Yen bɛ̈n ënë. Ë bï kɔc piŋ akököl. Akököl. Acak piŋ wënë. Wënë mïthku. Wek bï diäär tɔ̈, yïn ë bï ya baŋ bä piööc. Wek ya tɔ̈. Wek ya. Bä lëë paanda cie. Cie paanda wën kë tïŋ, wën kë baai kënë. Aca boor ë ke cä ŋic ënë, kën ë luɔi ënë, ke cïn boor. Raan jɔl Jiöör, Jiöör Maika, Jiöör Amalek, yen ke cieŋ kënë. Jiöör, ayiɛk ë kɔc Bor ë dhök, dhök ɣɔn, ku ka cï nɔ̈k, ɣɔn cïn nɔ̈k ɣɔn, ënë ɣɛn, ayiɛk ë cä pɛ̈l. Ayiɛk ë cä pɛ̈l, ë tiŋdiɛ̈. Ku ɣɔn ye lueel, ye tiŋdu, aya lɛc kënë yï. Aya lɛc kënë yï, anyiɛk, ku ɣɔn yïn lueel ka thiaak. Acï bɛ̈ɛ̈i ke cuk ɣer, cï man cïn bɛ̈n ënë, en kë jam kënë wɔ paan Atuur. En ë Jiöör Amalek, lɛc kënë yïn, lɛc kënë yïn ku ka wën yï mar, ka wën yï mar ke wëi mïth kɔ̈k ka jam lɔ la tɔ̈ tɛ̈n, ka gɔ̈k apiɛth. Ye kɔc ke yï mar, ɣɛn kë puɔ̈u, ka wëi tuk lueel, ë gɔ̈k ke ka lɛc. Yïn raan ë jɔ jam ë Maŋäär, aya lɛc kënë yïn, aya lɛc kënë yïn, bï cä kaar ënë kë piɛth arëët, ku wëi mïth kɔ̈k lɔ̈k, cï wɔ mïth akëc kuat loor, kë piɛth arëët, ku yïn wun bɛ̈n, bï cä leec, kään ë wär Bɛ̈nydït. Shukran, Sudan. Ku kë thiin tëdiɛn ba jɔ tääu kë, cä bï bɛ looi arëët. We paan cï guiir, we ca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë thiin diɛn yen ya lueel, yïn man Atɔŋ. Wɔ mɛr të wën ɣɔn kur Maika, ku kë cï wɔ yen cuɔk cuɔk wɔ diäär kɔ̈k ka jaŋ luɔi. Na bär wäär, ke yïn, yï wɔ ke wɔ mati, ke ca daai paan piɛth cieŋ aya. Ku paanda wɔ yen cuɔk cuɔk ca ka buk lɔ Madina. Acïn ala yuk bï tääu. Kɔc la ku jɔku gäi wulë, ku wɔ ka ke ye diɛt bäcii, ku wɔ ke ye dabul. Na wäär cï paanda cï diaŋ ë wɔ cin, ke kënë, ke të cï loor piɔ̈u bɛ̈n. Cïn Ajaŋ Kuɔl, ke Ajaŋ Luala, ke të cï kɔ̈ɔ̈c tënë, ke tiëŋ Kuɔl aŋuɛi. Ku jäl bɛ̈n ɣɛn ɛn dï, ku man ë ka ke aliu thïn, baai, Abuk jäl pal Nhialic, bï Nhialic bï käke looi. Ë can kë yïn ku luɔi wäär ku lɛ̈ŋku, ee këdɛn rɔt liu ke luɔi diäär kɔ̈k aa jaŋ luɔi la aa diäär ye. Ku ke bï yïn ku looi piɔ̈u ëbɛ̈n, yen ke ya riɛɛrda. Ëmanë acï të dïït bä la thïn, akɔ̈l ë cuɔl. Nyïïr ke Juu Maika ku yak nyïïr kuur agut ayɛn. Ku aca ke leec rin ke Nhialic. Yïn anyin madɛn, ku acï ke cuɔl. Ku wɔ ke nɔŋ aburo dɛn de cï wɔ gɔ̈k wän ë yïn. Ku diäär kɔ̈k aa jaŋ luɔi la yen ke tïŋ ɣɔn, ku ye juɛɛrdɛn ɣɔn ë, wɔ ka Bor. Wɔ ɣɔn bï ke nɔ̈k tëtï ë kɔn be, ee tɔ̈ ajuɛɛric, tïŋ Many Agɔɔt, tïŋ Maluɛm Aliɛɛr, ke ka ke looi ajuɛɛr ɣɔn lɔ bï ɣɔ̈k ɣɔɔc ke diäk, ku yïn bï wɔ kɔ̈th yïn kum, ku cɔɔk röt tui nɔŋ miɔɔrden bï ku bï tek ke ye wɔ, wɔ diäär, yen ke kë cï luɔ̈i wɔɔk. Ee kë piɛth bï wɔ yen alɛɛc, yen ke kääc ke kënë nɔm, wäär cï ke ke cin mar, wɔ cï bï riɛɛr arëët. Kan cï baai yic tëë, nyɔl ka ke jäl riɛl, wɔ bï nyɔl wei rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen. Wut Ater, Juɔr Koc ku kamaan cï bɛ̈n, kɔc dïït ka ke Nhialic, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ɛn raan cɔl Jɔn Dun Kuny Awan. Raan Atëët, ɛn raan kɔ̈k Lual Anyuɔn. Kë tueŋ ba lueel, kööl wäär, ɛn ë cï yen invitation letter kuɛn kën bï bɛ̈n. Cï cɔɔn cï bɔ̈, ee kë yï Nhialic ëtök. Anɔŋ raan cï rɔt tɛ̈ɛ̈m anɔm ku guur yändiɛ̈ ke kat motor. Go Nhialic go kony. Ca bï jɔt ku laar akïm, ku lɔ akë cï ɣɛn gal wei. Ku akë wäär kën ɛn bɛ̈n ë Kenya. Ɣɛn ë cï cɔɔl, ku kek yic abɛ̈n. Ɣɛn ë kënë kaŋ. Ka ban ke jam aa käŋ ke diäk, kɛn dhaman ë jäl. Kë tueŋ we paan Deŋ Maika. Cieŋduɔ̈n cï wɔ man cï guëër wɔ bï jäl cɔ piɛth, ë piɛth arëët wun thɛɛr. Man piɛthdenë, yen ë muɔ̈k ke thïn. Yïn Gordon. Wɛ̈tdiɛ̈n kaar ba lueel ënë, paanduɔ̈n akaar ba piŋ wɛ̈tdiäk. Ë jö Maika man tɔ̈ biic, ku ke yïn, yïn man nyïïr man cï bɛ̈n, kɛn jɔ piŋ man ë ke liu, ku yïn piŋ ke yïn tɔ̈. Wɛ̈t akaar ba piŋ apiɛth, ku jɔl a mïth kɔ̈k ë Maika. Raan cɔl Gordon Kur Maika, ë cä akuma cï laar, bï dubur cieŋ ke dhoŋuan. Ke dubur gäi dubur juëc. Na ye të yen yen thɔ̈ŋ thïn America, Australia, ka ye wo raan yïn ya ku cï yen jäl nyaai nhiaar, acie bɛ cɔk. Acie në të lui rɔt Junub Thudan. Ku yen, paandɛn Junub Thudan ë, kɔc cï ke disadvantage, kɔc cï ke thany pany, akɔc röt ke piɔ̈ɔ̈thken, kɔc jam bï ya dhëŋ, kek acï ke wël ke anyic. Cï Nhialic piny. Ku Maika tɔ̈ në kɔ̈k yiic, adhëŋ kek acie piny, adhëŋ kek acie kɔŋ ŋɔl looi, acan bï kek e pïïr. Kɔ̈k kek agum Junub. Ku yïn jö, yïn man nyïïr, Kuur, atɔ̈ baai tɛ̈n, atɔ̈ rin nïïm, atɔ̈ rin ke Junub Thudan nïïm, ë muthawa wäär cï lɔ, ku ka tɔ̈ rin kuɔ̈n nïïm, rin wäär ke Maika yic, cï Nhialic piny. Ë bäny nyic tɔ̈ tɔ̈ ënë, ca naŋ ë raan ke lɔ piɔ̈ɔ̈th ya, ka cɔl cïn mushkila. Nɔŋ mushkila ku rɔt jäl ke piɔ̈nde, ka jaŋ luala, cï Nhialic piny. Ka ke buk en, abï moc bɛ̈ɛ̈i, ë bï bɛ̈ɛ̈i ke rɔt juëc wala rɔt diäk en ke jäl kuc, lakin obviously, alë bï röörken bɛ̈ɛ̈i ë rinkä. Yen ke cɔk manden man ke jai yök köölë, Ee tïŋ rin ë cän në kuai Bor cï guiir ëmënë. Ee raan thiäŋ nyande lë bï tuɔl ëköölë, thiäŋ nyan ë tïŋ. Caŋ rin ë cï tur, bï tik, bï piɛth ë diäär muɔɔc bï nyic, acie kë kɔc yic. Ë tïŋ ë, adɛ̈ ka thiëëk nyande. Ku aya ŋɔ̈th nɔŋ Nhialic, ke nyïïr ka bï keek thiaak, ke wɛ̈tdiɛ̈n ë rou. Wɛ̈t diäk, yen wɛ̈t akën, ë kulɔn, yïn man nyïïr, piŋ këdiɛ̈n apiɛth, thiëëc Nhialic pïïr. Ku yïn jör, ku we atïn tɔ̈ America, ku Europe, Australia, ku ɣän cam keek kedhie. On 3 Tɔŋ, 1983, kɔc abï kaar Madiŋ ënë, acie kɔn cieŋ Madiŋ. Na lëk baai, acie baai riääk, Madina. Go diäär ka cie, gokï lɔ ku cï ŋer noon, ku cï tem rap. Gokï mam dït lɔ wɛi, go lɔ bï käŋ ca diäär ɣɔn tɔ̈ baai. Ë lueel aye, käŋ looi lon anɛi nɔm ë Madiŋ, thiëëc Nhialic pïïr. Yen ee kïn luɔi piɔ̈ɔ̈c, kë luɛɛl yan kë cï lɔ bɛ̈i panda kenë, ku cak rac ëlë yen ke panda. Ku kööl ben juëc nhiaar, abï jäl aa pan piɛth abï ŋäŋ. Ku kɛ̈n ëbɛ̈n, acïn panɔmdu, ke ka bï yïn ënɔɔn cï kɔn ka. Ayen dï arïït, ke na cak baai ɣɔɔc Kampala ka Nairobi, ku jɔl aa cam ke kuc, ke lazim ba ya nyiin raan däŋ yïn, ku bɛ̈ɛ̈ikë acie bɛ̈ɛ̈i të kën yïn ɣöndu looi tiɔm adï duëënic. Ku wër ë wër kɔc kedhie, man yïn jör, na nɔŋ atit tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n ke yen ke wärdiɛ̈ kën, na nɔŋ kɔc ke juɔ̈r koc agut buɔɔr kɔ̈k ke yen ke wär kën. Kënë abï ya yiic wädë le baai wic, ku we baai man cï guëër. Piny ë cuɔl. Acïn kɔ̈k liɛɛp keek lëu bï raan kek lueel. Lakin kë wär käŋ arëët, ke bï kɔc ke yiic maar bï ya tök. Wën le kek lueel cïn anɔŋ kɔ̈k kɛ̈n kek bɛ nyiëëc. Lakin bï baai ya tök, yen ka piɛth. Lanë ka bï wɔ ŋuan aa juëc arëët. Agut ŋɛk ë wën wël ɛn aya. Ku ɣɛn ë yï agut dɔ Ajaŋ Marial yï lueel en, ë tïr wël bɛ̈n kënë. Bï kɔc aa tök ke number one. Ku Ajaŋ aluɛl an, ë tim riir atër. Na cï tök ke cie yic, cie Nhialic pïïr. Ku Nhialic atɔ̈, wek kɔc ke dhil röt, wek kɔc tök, wek nhiaar röt, kɔc dhil tɔ̈ tök, ku Nhialic abï tök kën wek, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Wek lɛc ke wek kɔn nhial looi, ajuɛɛr nhial duɔ̈n dhïk nhial. Anɔŋ ke juëc juëc kuc kek, alɛ̈k Madina yic. Ku kë cït kënë, aluel guɔ piɔl ë dït nhial, luɛl ë kɔc nyak nyïïr jɔ bï jɔt. Cï nyïïr bï kual acït wën. Man, ane tɔŋ nhial yɛn tɔŋ ane tɔŋ ane. Ai, ane nyïïr bï jai acït. Ane go jal lɛ̈k ɛn ke bï thon. Go jal nhial. Wek kɔn nhial looi, bï cä ke leec arëët. Ku ke yïn ke jiëu. Acïn të ya barka Nhialic, acïn të ya thiëëc. Acï kɔc mat Nhialic kedhie. Ku nhiëër ke yï ke piɛth, ke yï ke Nhialic looi, ke kan. So, feel at home, we are both the one. Mana tɔ̈. Pan cï kɔc bï jal jam yen ke cï bï jal. Yen ka wën ɔr ku jal wën wek, ɔ kuc röt. Wek tïŋ, Facebook yic, ku cieŋ Facebook yic, ku jɔ wek jam telephone. Kɔc ke kan jal nyuc ëtök yen. Bɛ̈n duk. Nhiaar arëët. Ku wäär bï bɛ̈n, ku wec thok jam ajo, ë jo lueel, an tɔŋ arït anɔm ke mafrud ɛn bï dhuk. Bï kɔc lueel pɛ̈l. Ku bï tɛɛr, acï lueel bɛ̈n bï kan yen fursa. Bï nyiɛc bɛ̈n, bɛ̈n duɔ̈k piɛth arëët, ku wɔ thiëëk yic arëët. Bɛ̈n ye cï ke lueel ke dhiac acän kal. Acïn baai, paan ya baai, acï kɔc mat thïn. Mɛt, ë kɔc riɛɛr. Wek kɔckuɔ, ɣɔn de jam, në jam ma kɔc wum. Ye jam ke ŋuɔ̈i ka. Kɔɔr luel, ɣɔn ke ye. Wek raan cï jam ye ke ka. Wek raan cï ye ke ka. Because, yen diɛt ɛn thïn. Acïn atök. Acïn raan en jam la raan piɔ̈u ka rïp raan yic, ka nɔŋ ɛn. Agut kɔc jam, ɛn kɔc kɔ̈k jam. Yïn kɔc ke la nhiaar, raan akɔc thiäk ka rïp. Man de kɔc ke la nhiaar ku jam. Ke jam man yɛn, wek nhiaar ke. Lakin nhiëër, Anɔŋ mushkila thïn wek tɔ̈ nhiëër. Kɔc yök, kɔc yök, kɔc ɣöt, kɔc kanitha në wek. Nhiëër nɔŋ en ë tök cie yic tek. Yen athem ku luel ke nhiaar, nhiaar arëët, nhiaar kën arëët. Yök ke cïn raan nhiaar arëët ku raan nhiaar mɔ̈ɔ̈r. Ë tök bä cïn nhiëër. Ë luɔi ja looi kɛm kuɔn ŋɛɛ. Ŋɛɛ ja naŋ ŋɛɛ looi ŋɛɛ ku bɛ̈n kën looi ŋɛɛ. Acï thöŋ. Yïn cɔl nhiëër, nyak tääu yök ë tök bas. Cie yic tek. Ku kën yen nhiaar nɔm kɔc cï jam. Unity, wɛ̈ɛ̈tda ke ke mat, yen ke ariɛɛr. So, wɛ̈ɛ̈tda ke wek kɔc kɔ̈k, ke ke ye. Këde rou, man yɛn bɛ̈n tënë, yï kɔc lɔ döŋ ke tök wek. Ɛn bɛ̈n tɔ̈ piɔ̈u baai. Ku cï man cä lueel piɛth, ke ŋɛn ë tëëk kɛn cï yen, na ye bɛ̈n, ku jal gal tïŋ, na cïn ë lueel kööl ye, ke tɔ̈ ku la tïŋ ku. Na kɔc jam yï cuk ke lɔ la, wä, ŋɛn lɔ. Ku lɔ cɛn bɛ̈n ë cï lɔ. Ɛn tɔ̈ piɔ̈u baai. Lakin cïn cɔl nyin, ma bï lueel cä tiam. Kë bï wär yɛn ë thɔn, kë cï ke man cä lɛ̈k ë wä. Ku ba dhiac ke la lɛ̈k kɔc kɔ̈k. Ɛn kɔc bɔ̈ kuc ka bɔ̈ dhil kuc kuc. Ke tënë. Acï dɛ riɛlda, ë ku bï wac paan yic. Madina yic, yïn bï jäl tölök, man wa tɔ̈ wɔ tölök, ba ma kɔc, ma kɔc ya Madina Thulair, ke tɔ̈ ko tïn, ke tɔ̈ ko tïn, bäny ke kun. Pïïr wa tɔ̈, pïïr wa. Na bï jäl ma kɔc bä Madina, pïïr wa. Abä Madina, lɔ Juba, pïïr wa, lɔ jɔl ya. Ku kul ma bï la tueŋ ya, ke culture ya. Ka wa yo jɔl yï pan Jiëŋ acï wek. Ya, Madina kɔɔr. So, kën ku, Nhialic ë bɔ̈ dhil kuc, ku dhuk paan Jiëŋ. Jɔl ye tɔ̈ paan Jiëŋ. Yï cä bï jɔl. Anɔŋ raan cä yök wään cɔl Mariam, ka bɛ themic. Abɛ bɛ̈n jɔl cä, mɛn bï bɛ̈n ke tɔ̈ kën thek, wala ke tɔ̈ kën, na ŋɛɛt baai kën thek. So, acïn jam bï bɛ̈n jam arëët. Ya, lɛc ke dhuɔ̈k. Lɛc ke piɔ̈u miɛt arëët. Mïth ke Jiëŋ, manden, aake bɔ̈ dhamanden ë koor. Ku wɔɔk, na wan madha, wek pandäk. Ee lueel tïŋ, tïŋ tïŋ kënë, wek mäth ke tïŋ. Adï ka cï bɔ̈, jɔl ke cɔl tïŋ tïŋ pandiɛ̈. Man kënë bï jal tɔ bɛ jɔ, wek rɔt cït. Awär ŋiɛc lɔ pan duëër nhial. Kɔc cï nɛn ke cï juiir. Acï dït dït bɛ̈n lɔ thïn. Yen ciɛɛŋ. Yen ke tëde luɔi kënë. Wek Taban yen nin kërɔ. Ku mïth thii, na mïth thii de kut kë yön ka ke la bɛ̈i thii. Röm thiin ë nhial. Akuɔi wek ka ke cien de wek röm thiin ë dhil käŋ. Yɛn ku cïn abɔ̈ tïŋ thïn. Ɣɔn ë dhil kut thii. Kɔc kɔ̈k bä kuc. Ai wec akënë yic, wec cï lueel arëët ya. So, cïn të dït bɛ̈n lɔ thïn ya lɛc jɔl thok wën. Ku wën Nhialic cɔɔl. Ya tök kën kueer wedhie. Ku luui ku dhol Nhialic. Dhol yen luui. Kuec kï thathïn bä lɛ̈k we wɛn wɛ̈t ë jam thun. Nhialic adaai, adaai raan ëbën, ku adaai raan tök ëtök. Adaai raan ëbën, ku adaai yïn tök ya. An, ë looi këdun looi, ku looi ke cïn awoi yen ëtök looi. Raan looi kërac awoi, raan looi këpiɛth looi. Mïth ë gam aluel, paan kawaja thiin nɔm bï kɔc lɔ kuaŋ rɔt thok. Ë? Kɔc lɔ kuaŋ rɔt thok. Na raan cä kuŋ looi, cä kuc thïn, cä kuc thïn. Na mïth wëi, ka jël thöl, a mïth ka wëi, mïth kuan kedhie. Kan anɛn ŋɛn nɔm ke raan ë kɔn muk ë tɔ̈ rin le kony. Ku raan tök ë lɔ kën mɛnhde. Raan ë wëi mïth kedhie, mïth kuan ku raan tök. Ee mɛnhde në lɔ nhial ke ye ku le piny. Acïn tëde wëi ku mɛnh tök. Mɛnh tök ke wëi röt. Ala ruɔc mɛnh ke lɔ piu thok. Yen ke cï Nhialic ë kɔc woi mïth. Woi ɣööt thiëëŋ, o yïn tök ya. So, alɛɛc ke yen wek, wek Nhialic ke yen athiɛɛide, kɔɔr bï dhuk wën wec, wek tɔ̈ Nhialic yen ya, wek kɔɔr. Paan Maika, ë riääk pɛ̈l. Maika nɔŋ riääk ke dhïc. Dhïc kën ke cɔl Aluɛl, Aluɛl nyin rau. Ke mama cï nyan abɔ̈. Tiŋ rou cɔl Diŋ, nyan abɔ̈. Ë man Lual Agaar, Lual Agaar tɔ̈ ka dhïc. Lual Agaar ka tɔ̈ wɔ yic. Ku lɔ tiŋ diäk ke nyan Biɔŋ cɔl Akuur. Ɣɔn cïn Maika war, Maika ke 1962. Run 39 go lɔ ku jiɛc. Go Biɔŋ rɛɛc, go ke tui, tui nyan da kɔn. Nyan de bï cɔl Akun, jam bɛ thok. Lɔ tiŋ diäk ke nyan wël cuɛi, ku lɔ thok yuɔt wën. Wɔ mïth ke Maika, pïïr kën bɛ, pïïr bɛ cɔk piny. Aluɛl, raan ë nïm de ɣɔn, loi nïm de, go kɔc wɔ mïth ke dhorou. Go mɔn kɔc ke thiëc go kuɔ̈ɔ̈dë. Go lueel ke puɔth ye dhok ke dhorou, mɔn kɔc ya dhɔ̈l arëët. Ba ja nyic de. Go cï ku dhil wɔ dhorou, go nyan ke la dhil. Cä ku la bɛ̈n manë, na cï ca piŋ wäär jamic. Ënɔŋ wën tök, wën tök ë jam. Ɛn anɔŋ nyïïr, nyïïr ke dhil tök, atɔ̈ Canada, ɛn jam wän ë thiak ke bɛ̈n atɔ̈ Nairobi. Wën yen, ke mac, ku ke mɛn ë raan bï bɛ̈n. Ka na laar wäär ku ba jam, ku ka bɛ̈n ku ka bï neem, ku ka ba bï. Raan lɔ wakɔ̈u, ku ke kun Maika. Ku nɔŋ ke thiik ke ke ma. Nɔŋ kun nɔŋ ke thiik ke. Nɔŋ mïth ka thiëŋ biöör. Ku wën nyan, Maika. Thiik ke ma. Atɔ̈ kën manden Australia, pan Jök. Raan lɔ kɔn Mayɔm. Mayɔm, kan naŋ nyïïr ke kadït. Kan kën thiik. Kɔc tɔ̈ dï wan, ca bɛ̈n ë bï ku nɛn ca thiëc can bï bɛ̈n. Acï raan bɛ̈n, wën kun wäär, wën kun acï bɛ̈n. Kën naan kɔc wäär bï bɛ̈n Bor ke thaman ke liu. Ke cï bï jam, ke cï. Jɔku lɔ pan Jök. Jök nɔŋ ka thiik ke. Nyïïr ka thiik ku jɔl go, ka kɔn thiëëc ya. Lual ku ɣɔn. Nɔŋ go të kërou. Nyïïr ke jam. Ka pan Maika. So, ka jal we kɔc kanitha. Athan ke we cin. Can ba ŋic. Wɔ nɔŋ buk, wɔ cï ke ŋic, wɔ nɔŋ buk nya, cɔŋ da, yes. Man jam ɛn nɔŋ kɔc dït thïn. Ku ma ya kɔc dït thïn, ke tɔ̈ ma ye, ba lɔ ku yï wɔ ŋa, wɔ cï ke ŋic. Yïn ŋa ni cïn kën. So, wut pan Maika thïn, wɔ bun, wɔ cï ke leec, ba ke tɔ̈ lɔ̈ŋ yic. Kɔc cï bɛ̈n ɣɔn yic, wɔ bï caar ku, kɔc, tɔ̈ Madiŋ kënë, kɔc Juba, aba ke tɔ̈ lɔ̈ŋ. Yïn cuk leec Nhialic pïïr wun ë Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Gäm kɔn lɛc Nhialic ke piɔ̈u në tɔ̈ yïn tɔ̈ wën wuɔɔk, ku jɔl ya gëldu. Wɔ läŋ piny de kɛ̈i de piɔ̈u në yemɛɛn, ku wɔ miɔɔc de jɔŋdu na thiɛɛi. Ka cuk ke thiëëc ke dhɛn ë ye thaar, alëu ke ŋic yïn wuɔɔk yïn ee kup ë rɛm. Wɔ läŋ piny de kɛ̈i de piɔ̈u, ku pial ë guɔ̈u, ku tɔ̈ baai tɛ̈n yïn ee kup ë rɛm, agut piny da ɣiir. Wɔ läŋ piny de kɛ̈i de piɔ̈u, ku mïïth, ku ke nyïïth thiikä, bïkï lörken yök, ku bï mïïth bɛ̈ny tɛ̈n, akɛn ke mïïth cï Nhialic ke piɔ̈u, ku bï ku thukul ke kuany cök, ke riɛldun nhial. Yïn cuk leec Nhialic ke piɔ̈u, mɛ̈n dan ë piny de kɛ̈i de piɔ̈u, athiëc wɔk yïn, piny de kɛ̈i de piɔ̈u, na nyuc kut në kööl ciëën, ke ya thiëc ye nyuc wɔk në kööl ciëën, ke ye miɛt de piɔ̈u. Wɔ läŋ piny de kɛ̈i de piɔ̈u, ya ka wun jöör, wɔ ke kony, piny de kɛ̈i de piɔ̈u, wɔ ke miɔɔc de mïth, Nhialic ke piɔ̈u yïn man tɔ̈ wën kɔcku. Yïn cuk leec Nhialic ke piɔ̈u, ka cuk ke thiëc lɔŋ yïn ke bɛ̈n ye thaar, alëu ke yïn wɔɔk. Ku wala në kɔc cï bɛ̈n piny de Uganda, kɔc cï bɛ̈n piny de Juba, ke yïn duk yïn ye kobera nyuɔɔth ke ŋuɔɔn athiɛɛidun Nhialic dun bï ciëën, ka ya gël nɔm ke ye ku bɛ̈ɛ̈i ke ŋic. Yen Nhialic kɔc piɔ̈u, ku wɔ yï röt gäi mïth cin akɔ̈l ku wɛ̈ɛ̈r. Yen Nhialic ayï cuk looi në yemɛnë, Bɛ̈ny de wëi, alɛ̈th de yom, cï yïn rɔt wut ku guum ku mac. Thiëëc keek, wun de kääc de piɔ̈u, cï man tɔ̈ yïn, ee mïth piɔ̈u, yen Bɛ̈ny de kääc de piɔ̈u, thiëëc awut ku wïc ku gäm alɛc rin piɛth ke Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïïtda. Dɔ̈ɔ̈r de ŋɛk raan ëbɛ̈n ë yic, ë ya wei amuk piɔ̈ɔ̈th, muk nyïm nyïny Nhialic yic, ku nhiëër yic, ku nyïny de wun de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ku nhiëër aya, ku athiɛɛi Nhialic lɔ riɛɛr ëbɛ̈n, ku Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït. Abï adɛ̈r weyiic, ku acïn kë duëër në luɔɔt. Amin. Yakë në dɔ̈ɔ̈r, ku yakë luui, yakë Bɛ̈nydït luɔ̈ɔ̈i.